Bawi lianngan Jesuh kan thangṭhat. Minung hawi piahchuakmi na si lo. Khuang le dar ringawn tum ruang zongah a si lo. Chunglei piaktu thil Chunglei in piaktu thil a Thu kho lo in piaktu Thu kho lo in piaktu thil kan ngei. Cucu mi dang nih hmuh piak kho lo. Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Thlaulen zong a tlau kho a si lo, thir chinchin zong i khi kho si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hna chung cu lunglawm tein kan thangchiat ko lai. Zing le zan pehte in cawmtu, mah le caan tawng in thluachuah petu, nun le dam man zong hal lo tein kiltu Bawi. Hi tluk dawt ah kan ṭhutpi kho lo, lawmhnak in lam lo kho kan si lo. Kan thangṭhat le kan conglawmhmi hi Bawipa ca kan ti khawh tawk a si. Thlaulen zong a tla kho a si lo, thir chinchin zong in khi kho si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Filipi thong chungah an hrem. Paul le Silas nih an thangṭhat i cucaah hremnak chincikpi zong an tla ee. Bawipa thangṭhattu hna nunnak ah ṭemṭawntu thil zong an tla dih. Zawtnak le fahnak chincik an tla, Thiang Thlarau thawng i damnak an hmu. Thlaulen zong a tho kho a si lo, thil chinchin zong in khi kho si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak thaw dih hlan chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. A nungmi thinghmui mingkung hna cu zethli hran tikah an cawl an cang. A rocarmi thingkung cu an cawl cang kho lo. Thlarau nunnak a ngeitu nawn cu Thlarau Thiang zethli a hran ahcun cawl lo cang lo in a nung kho lo. Thangṭhat hi a nungmi rian a si. Thlaulen zong a thla kho a si lo, thil chinchin zong in khi kho si lo. Chungkhar unau nu le pa a kaltak lai. Jesuh hnu zulh cu kutka pi a si, pangpar rimhmui phami lam si lo, ling le zo in a khatmi lam tluan a si. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lam tluan a si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo, hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zoh ah mualpho in a kan chia lo. Mithiang Paul zong nih hitihin an chim, an kan do i an kan rial zungzal, sihmanhsehlaw kan kekthai bal lo a ti. Kannih cu kut hnawm nawnak puan kan si, vawlei ah hin hnawmte phor kan si. Cucu kutka mi lamzul nun cu a si. Mi tampi nih an zul kho. Harnak pinah thluachuah lam tluan a si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo, hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zongah mualpho in a kan chia lo. Lebanon tlang, Lebanon tlang i cedar thingkung cu thlichia lakah fek tein a dir. Pathian biakinn dawhsaknak caan a si. Hneksaknak tilet tukforhnak thlichia hrang ko hmanhseh kan Pathian caah thi tiang zumh awk tlak sal ṭha si ko u sih. Mi tampi nih an zul kho lo. Harnak pinah thluachuah lam tluan a si. Hmuh khawhmi vawlei ah ro kan ngei lo. Hmuh khawh lo ram ah ro sung kan ngei. Vawlei zongah. Bawipa ṭha tuk. Kum 12 ti chuak nih cun Jesuh Khrih a ra ti thawngpang thei a puan ki te hmanh ka tong ahcun ka dam lai ti bantukin tuzan caan zong Pathian bia kan theih lai mi ah zumhnak te he zeidah ka hlawk lai, zei hi dah thluachuah ka donpi lai ti ruat bu tein tuzan caan zongah thlacam bu tein thu hna usulaw timi te kan hun sawm duhmi hna si i kan caan kan hun peh hna lai. Atu cu kan rak i putmi kan chawn bawipa kan thangṭhat kan biaknak caan a si lai i so a kan kholhpiaktu ding ah khan vanvan pa le a sang pa kha zaangfahnak te hmai nan rak chuahnak lai kan Bawipa Jesuh Khrih min tein ka hun in sawm hna. Cun thla kan campiaktu ding ah khan udar kha hmailei te zaangfahnak tein hun kan chuahpiak law udar kha ra ka lo mu cu tu kha o tuai le takal sile unol nang ma tu kha rak dir ko lo zaangfahnak te kan chuahpiak te lo udar kha tulet hun kal liu si ca khan mah cun chokhat liu ah khan nau sui kha rak phan ko lo ma tu zan thangṭhatnak hla kan sak piak tu ding kha O nau sui nih thangṭhatnak hla kan sak piak lai. Mah dih khan keimah dir hau ti loin tuzan i Pathian nih kan sin i a rak thlahmi siapa nih khan caan ka a dongh tiang a hun lak lai i a hun hman te lai timi te kha hun chim ta ka duhmi si i Pathian bia kan rel hna lai. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasabik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in an um lai i na mitsur nennak khur cu mitsur hang in an liam lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zapi te ca thluachuahnak kan piak piak ko seh. Unawl nih thlacamnak kan neih piak lai. Thlacam hna usih. Dawtnak he lam a kan hruaitu Pathian, Bawipa kan i lawm tuk tuchun kan phalh bal lomi khuaceu zong dam tein na kan phanh tir cio, kan cawl kan canghnak hmun cio ah Thiang Thlarau na kan kilven hnu ah Bawipa tuzan caan zongah aw hika na salpa hmangin na bianung phuannak ngeih khawhnak caan a zan thumnak tiang zong lunglawm tein na kan phanh tir caah na cung kan i lawm tuk. Bawipa tuzan kan in thangṭhatnak zongah nangmah sin i kan hmuhmi laksawng zeimawzah chungin kan sian tawk te thawhlawm Bawipa na hmaika tu kan van put cang. Pathian na sunparnak caah si ko seh. Thluachuahnak kan pek piak hram. Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Hla kan sak piak tu ding nau sui le tuzan i ka Pathian a hman hnga dingmi kan speaker le a bawmtu hna ding Thiang Thlarau kan zapi te zapei beng bu tein kan sawm hna lai. Pathian nih a sermi hna hi sullam ngei lo an um lo. A ngan bik in a hme bik tiang sullam an ngei dih. Kannih zong Pathian kutchuak kan si, nunchan kan ngei. Sihmanhseh zeitindah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nunchan kan ngei, sertu Pathian nih tinhmi ngeinak kan ser. Kan nunnak hi a lak in kanmah ning si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca a si. hrawh rih lai. Nunchan kan ngei, sertu Pathian nih tinhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lak in kanmah ning si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca a si. Kan ṭhut kan dir ah, kan ei kan din ah, Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi sertu Pathian nih cun aa siang hrim lo. Vawlei harnak le sui le ngun chawva nih in tei ti hlah seh. I hrim cang law Pathian kha naih law Pathian nih an naih ve lai. Kan nunnak hi a lak in kanmah ning si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca a si. Kan ṭhut kan dir ah, kan ei kan din ah, Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi a lak in kanmah ning si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca a si. Kan ṭhut kan dir ah, kan ei kan din ah, Pathian thangṭhat si ko seh. Bawipa nih sunparnak cang ko seh. Zaangfah tein kan dihlak Pathian ṭihzah buin dir hna usih. Thlacamṭinak kan nei hna lai i Tutan nan sin ka ratmi hi tu hi Bawipa nih kan zaangfah i zan thumnak tiang kan phan i tuni ka thinlung ah Bawipa he kai peih i thla ka cam lengmang mi cu a lawng kan kir sual hnga maw timi hi ka ruah ngaimi pakhat si. Bawipa nih a ka zaangfah i Bawipa lei Bawipa rianṭuan kai thawh hnu tikah hin rawkul zongah a lawng kir ka duh bak lo. Thawngṭha ka chimnak ka kalnak kip ah hin thluachuah he bak kir ka duh ve caah hin Thiangthlang hmunhma kan pe ṭhan hna la. Tutan hi caan kan hmannak hin keimah lawng nih a tlamtling la lo. Keimah hi zeitluk hmanh in Thiangthlang nih ka hruai seh law nangmah Thiangthlang an hruai lo cang hnga hlei lo. Cu keimah chimmi hi Bawipa nih na thinlung rian a ṭuan hrim lo caah Thiang Thlau sawm ve nangmah pumpak caah. Cucun tutan ka rat hnawh chanmi hi khaini na hmawm ti lo tiang hi ka tinhmi ka goal si lo. Ka rat hnawh chan bikmi hi an nungmi Jesuh Khrih i ton amah lo in nun khawh lo tu hi si. Cucun kan dihlak Thiang Thlau sawm hna usih. Hallelujah! Thiang Thlau kan in sawm. Bawipa nangmah lo in voi khat hmanh kan si kho bal lo e. Voi khat hmanh kan si kho bal lo e. Bawipa kan zaangfah law. Tutan kan ratmi hi sullam a ngeih lo ding a ngah lo e. Hmual a ngeih lo ding a ngah lo e. Nun na sersiam lo ding a ngah lo e. Oh, Bawipa kan zaangfah law, Bawipa kan zaangfah law. Nangmah lo a ngah lo. Hi thawngṭha a ngaitu live a rak ngaitu hna le YouTube a ngai laimi hna nunnak ah le hika hmun ah a raimi vialte kan nunnak ah thlaici kan tuhmi hi Bawipa assist Nangmah sin a rami bia kan tuh tikah hin a ngaitu vialte nunnak caah sullam a ngei dingah thla kan cam ṭhan. Bawipa a ngaitu keimah, Bawipa a ngaitu vialte hna nunnak ah le a chimtu keimah nunnak ah nai phuan a hau. Keimah nun nai phuan tluk tein a ngaitu nun ah nai phuannak nih khuaruahhar an nunnak rian an ṭuan i a thlum-alnak a thawtnak an theih i nun i hmuh duhnak nangmah lo nun khawh lonak hi ka hmun ka ratmi hi sertu nangmah hmuh i ngeih i ton i nangmah lo nun khawh a si. Bawipa kan zaangfah hram. Jesuh na min thla kan cam kan Pathian. Amen. Si ko seh law nan lakah kan i chok pah ko la hlat tuk ah hin nan daithlang deuh rua ka ti e. Si Bawipa nih kan zaangfah selaw Pathian bia fakpi kan van luh hlan ah chim ka duhmi tu cu zaangfah te na zun a chuah tuk a si si le ralring deuh tein rak kan chuah piak te. Minung hmai khah lo ding ka chim duhmi si lo. Na zun na zun tikah hin minung dang hna na hnawh a poi lo, thiang thlarau hna na hnawh rak pilh hlah. Atu mu kan lakah hin na mit hmuh bak ah Pathian um selaw na zun na zun ngam la lo. Kan i pumh caan hi nizan ah kan ot in tuak lo, nizan pariat le cheu bak kan dihmi cu si. Pariat minute 40 te ko sih. Ti duhmi cu caan tawite nazi pakhat le pahnih man kan control khawh lomi a ngai cun na zun chuak tuk sa lo ti ka zum lo. Keimah tluk in hika ti a dingmi cu num lak kan zum hna lo. Kei ni khat a tawm bik nazi bu ngan bu a dingmi ka si le keimah hmanh atu le tu ka chuah lo han cun nan mi ṭhaw ra pawng ve law a lang ko la. Dam nan duh ma? Ngandam ka duh ko timi kuthlir ne ko sih. Kha nan duh dih ko hi mu. Ngandam a duhmi cu ti tampi in ding u. There's no other ways. Ti tampi dinnak hin i dawhnak zong si, rimthawtnak zong si, ei, zihmui nih hin rim a thawtter lo. Ke zong kai ka ve ko cu. Ti duhmi tu cu rim a thawttertu cu ti hna an si. Ti tampi na din ahcun na rim a thaw la zong chim chih ka duh kha. Kha sin kal ko usih law Nizan ah tawmpal ka chimmi chungah tawmpal van kir ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun even T.L. Joshua Thang kan inn kan Khrihfabu a rat i thawngṭha a rak chim ah hin a thawngṭha bia hi fangkhat hmanh thlau ka rak siang lo. Zoh mu, na nunnak ah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan le ṭuan lo a langhtertu cu hi hi a si. Atu tan nan sinah rami Thiang Thlarau hruainak bak bia ka chim caah hin Thiang Thlarau nih nunnak bia a chim si si ahcun ka bia ah khat te hi hlonh na siang la lo. Thlau na siang la lo. Zunzun tak hmanh hi na siang la lo. Anain zunzun tak na sian lengmang nak nih a langhtermi tu cu an thawt lo caah a si. Nan phun dang ka chim ahcun Jesuh nih ka bia nan ngeih lo hi nan chungah biatak a um lo caah a si. Hallelujah! Ka nawl ṭhan lai. Jesuh nih vawlei cung ka rat tikah hin keimah sin ai thawkmi bia ka chim bal lo i a ka thlahtu ka pa sin ka chimmi si a ti. Tutan zong hi fakpi in Pathian sinah ka nawl i ka nun chung ka nawl dingmi cu Bawipa rian ka ṭuan chung vialte hi amah sin a rami bia bak chim kai tim mi cu si. Nan ka ti dingmi cu khungkun pa Bible na kau bal lo, Bawipa na ka zaangfah. Bible hi aw biakinn lawng ah kau ding si lo a ngaingai ti ahcun Bible hi inn ah kau zungzal dingmi si. Hi kan cun Bible hi biakinn chungah cun kau lei hi kan rian si loin kan nunpi mi Bible kan kau i kan nunpi mi tu hi tatte kan khan cang ding si. Hallelujah. Atu cu hi kan dok Bible hi biatak tein kan rel cu. Too late. Cu tikah zong hman lo ding ka ti duhnak si lo cu ka chim duh lengmang mi cu Bible hi inn bak ah rel ding mi. Cucu ka ti duhmi cu Seattle in thang kan Khrihfabu an thawngṭha chim ah hin a bia pakhat te thlon hmanh rak siang lo cu. Bawipa nih thlen an timi sersiam an tim si si cun tutan thawngṭha na ngeihmi nih an thawt bak la. Ka ngaih piak ko. Tutan nan sin ka ratmi hi ai dang maw? Pathian biatak a kawlmi si Jesuh nih timi cu biatak a ngeimi hna le Pathian nih a thlahmi hna cu ka chimmi bia hi biatak a si an hngalh ko ee. Tuni nan sin ka chimmi vialte hi aho sin dah a ra timi cu Pathian a kawlmi na sin na hngalh bak ve la. Bawipa nih kan zaangfah kan miphun ah Pathian rianṭuantu kan um i hika Khrihfabu nan dihlak vialte le pastor vialte, ezingzil vialte, vawlei cungah Pathian rianṭuantu vialte ka chim ngam bakmi cu rak ngaih piak u. Zeitluk hmanh in mizaw va damter law, khuachia va ṭawl va ṭhawl law, khuaruah phun zakip tuah law, khuaruahhar in i uah hmanh law, nan nunning a zohtu Bawipa thotho seh. Kan biapi bikmi hi zeitindah kan nun timi si. Bawipa nih hin hmelchunhnak kan tuahnak in bia ceih la lo. Zeitindah nan nun? Pathian fanu fapa vialte kan nun hi zeitindah kan nun timi biapi cemmi si. Cucu mu Pathian rianṭuantu pakhat lakah hin ka thinlung ai hmutu ka si ve. Ka nunnak ai hmutu ka si ve i Pathian thinlung ah hin cohlan tlak ka si hnga maw? Cucu biatak tein ruahpi kan duhmi hna cu a si. Tuni hi a lawng kir ka duh lo ee. Vawleicung kan kal ning hi Khrihfabu kal ning hi program sawsawn kan kal i dih dih lawi dih lawi crusade pakhat nu pakhat tuah camping pakhat nu pakhat tuah zeihmanh a thlennak le aidannak um lo dih kan i tim cucu nga than ngai piak u nanmah Khrihfabu nih timh ning si. Nanmah nih hin program nan suaimi hi a suaitu lawng te nan si i ruat hmanh law zeidah nan i timh bik ti ahcun i thleng bak sih, ṭha bak sih, dam bak sih, tluang bak sih ti hi maw nan i tinh asilo sile zeidah nan i tinh? Kan i tinhnak Bawipa nih zoh. Ni rawl ulmi vialte hna i thleng bak ning ti na ul cun na thleng ko la. Tutan crusade rak kaimi vialte hna dam bak ning, luat ve cang bak ning, Bawipa hmu bak cang ve ning, Bawipa tong bak ve cang ning ti i na rat ko si si cun nai dang hrim hrim ko la. Cucu nangmah pumpak biakhiahnak cungah ummi cu si. Zaangfah tein hihi rak ka cinken u. Tutan ah nuntahnak tampi bia ka chim hi rak ka ngaihpiak ko. Nin ya mu Pathian fa ka si ko na ti i na zu khawh rih, na hmawm khawh rih, na ei khawh rih, mi na huat khawh rih ahcun rak ka zoh te. Bawipa hmai na phan ti la le na naisai ti la lo. Ka chim lai, ka ngaihpiak rih u. Khuaruahhar kan tuah khawhmi, hmelchunhnak kan tuah khawhmi le timi vialte hin i uar hlah u. Biapi simi cu zeitindah kan nun timi biapi cu si. Mi na huam ah ka nawl ṭhan lam u khunkhun pa hi aho evangelist hmanh thla ka ra lo. Bawipa na ka zaangfah aho hmanh ka thla lo aho hmanh thla ka ka ra lo. Ni nih Pathian rianṭuantu cu kanmah le kanmah kan i thla dih. Cucu Jesuh nih a ratpimi thawngṭha si bal lo. Na mu, tutan nan sinah ka chimmi cu na nun cu nam chunh bang kan chunh la. Na nun ṭha tein ka zoh law Jesuh Khrih a ngeimi nun na ngei ma? Hika hin khuntawi pa hi khuntawi nu he an um ko bu ah hin nungak dang ngei lengmang so sullam si ma? Sullam ngei ma? A ngei lo ti cu keimah hnak nan theih deuh ko. Nin nih Jesuh Khrih cu a kan ṭhitu, kan ca nunnak a petu si kan ti kan zumh kan ti nan dakaw kanmah duh paoh kan nun cio ko cu. Nan dihlak tein tuzing ka fale can zan si ka fale form kan i chawn ka fale bia kan i ruah i cu bia kan i ruahmi cu ka thinlung fakpi a ka chawnhmi kong chim ka duh. Bia kan i ruah i ka fale kannih innchungkhar hi zan pakua in pahra 11 tiang thla a cam lengmang mi kan si. 2019 ka cangmi cu si. Le ka fale ka hna mi cu anu he kan hal tikah zan chiar te thla nan rak cam kho maw timi bia ka hal. I ka fale pahnih in ka timi cu papa homework a tam tuk, assignment a tam tuk, cucu a tam tuk ca hen thlacam caan kan nei lo ti si. Cucu a si kho ma? Ka timi cu ka fale hna nan duh chung assignment tam u law, homework tam seh law, zeitluk hmanh i zuam i fim u law, Pathian hi pakhatnak nan chiah lo ahcun sullam a nei bal la lo. Nini ka rami vialte hna biatak kan chim hna, na duh chung rian ṭuan, na duh chung rian ṭuan, na duh chung ṭuan, na duh chung nei, na bank khong ah hin million zong nei, ka chim ngam, Pathian pakhatnak na chiah lo ahcun cu million pakhat cun an hrawh te la. Ka chim ngam tuk. Vawlei cungah phaisa a neimi innchungkhar a dammi um bal lo. Kan ṭha mu vawlei cungah phaisa a neimi innchungkhar hi a dammi innchungkhar um bal lo. Jesuh Khrih pakhat a chiami innchungkhar lawng hi an neih zongah an neih lo zong a dammi innchungkhar an si. Cucu li ka chim lo. Atu USA hin aw tingkhat tinghnih tingthum nei cang an buai dih ko. An bank khong hin mu atu nan bank khong an ting nga ting ruk um lo cu nan buai dih cang la. Nan nu le nan va hi ai zum tukmi vialte hi ting nga nan neih ahcun nan i zum ti la lo. Thongkhat te hna cu buai awk um lo cu. Ka chim duhmi cu Pathian ai tel lo ahcun fimnak zong ṭihnung. Pathian ai tel lo ahcun rumnak zong ṭihnung. Cucun Pathian pakhatnak kan chiah hau. Ka fanu nih a ka timi cu papa caan ka neih tikah ka si khawh chung Bawipa caan ka pek thla ka cam bak ti a cam ko la. Ka ti cun no! You are totally wrong ka ti. No! Caan ka neih tikah Bawipa caan ka pek la timi hi lih a si. Ningcang lo a si. Ninnika rami vialte hna Pathian caan pek lo hi Pathian biak lo taktak phun kha si. Ziah zeidang vialte caan na pek ko ṭung? Ka fanu form khi va zoh ning law a tlawm bik nikhat ah nazi panga cung cu form a hmang hrimhrim la. Si ko lo ma? A tlawm bik in nikhat ah nazi panga form a deh khawh ko ahcun zei ruang ah dah kan Pathian thihnak a tho ṭhanmi hi nikhat ah nazi pakhat tal caan a pek khawh lo? Nu le pa vialte hna rak ka ngaih piak hmanh u. Bawipa zaangfahnak thawng mu nikhat ah nazi pakhat Bawipa caan ka pek lo hi a um la lo. Zomu ruah a phu cu rian na ṭuan zungzal kai man lo in na ti zungzal cucu man nun na si. Ka fanu he fak piin bia kan i el. Kan fale he ka ngaih piak ko. Kan dawt tuk hna cu an bia ngaih phung si nain a caan cun an bia peng ngaih phung si lo. A hmaan lomi cu correct an hau. A hmaan lomi cu tlaih hau. Kanmah family ahcun, kanmah innchungkhar rule ahcun va nan neih hlan lo keimah tang nan um la. Kanmah family biathli kan chim hna la. Rian nan ṭuan si ahcun Bawipa nan zaangfah hna lai. Na pa hi kum hi zat nan ngakchia nih atu tiang rian ka ṭuan i rian ka ṭuanmi phaisa hi keimah ta tiah voi khat hmanh ka ti bal lo ka ti. Si ko lo ma? Nannih zong rian nan ṭuan ve lai le phaisa nan hmuh tikah keimah ta ti nawl nei lo ka ti. Family ta si ka ti. Hallelujah. Zoh lo mu, a hram thok te na fanu na fapa hi biathli biatak na chim na cawnpiak hna lo a si ahcun an in deuh te la. Ka nu ta ngakchia cu a ngakchiat lio ah a zulh dingmi lam na cawnpiak lo ahcun si ko na rawk te ko la. Ngakchia cu an no lio cawnpiak law a pial tak ai lo te Bible nih kan cawnpiak mi cu si. Kai timmi hi ka fanu ka fapa phaisa ka duh tuk hi ka chim duhmi si lo cu. Bawipa nih kan zaangfah seh. Bawipa nih kan zaangfah seh. Na mu thil a kal ning an hmuh thiam ning ah chim ka duhmi cu si. Ziah nu nih rian hi can can a ṭuan a zeitik ah dah ka keimah phaisa ti bal. Voi khat hmanh khun khun nu nih keimah phaisa ti bal lo. Keimah nu voi khat hmanh keimah phaisa ka ti bal lo kan fanu ka fapa rian nan ṭuan le nanmah ten bank khong le ka pa tu thla hin Bawipa na ka zaangfah i overtime na ka ṭuan kho i thong thum ka hmuh thong li ka hmuh zeitin dah ka pa tuahter na ka duh na hal bal maw? Bawipa nih kan zaangfah seh ka nolh ṭhan la mu. Pathian rian kan ṭuanmi hi mi nih cawisan ding ka ṭuanmi si lo. Mi nih thangṭhat ding ka chimmi zong si fawn lo. A taktak a ngaingai simi ka chimmi cu si. Bawipa nih kan zaangfah nu le pa hohmanh kan hrut lo. Kan fanu le kan fapa nupi neih caan za lai, va neih caan za lai rak philh hlah u. Biatak te dawkaw nu le pa na nupi nin ṭhi piak ko hna cu. Lanmah te nupi nin ṭhi kho nai sai lo. Tlangval pawl. Ei keimah tin phaisa ka tong hau na ti zongah na nu na pa nih an in ṭhi piak lo ahcun nangmah te nupi na ṭhi kho nai sai lo. Nu pawl zong keimah tein vak na ei na nem nam lo nangmah te na nei kho bal lo. Nu le pa ri thei thotho ko la. Cun cun thluachuah hram a simi hi nu le pa kan neihmi kan ṭuan khawh ziah khawlei na kainak vialte te ziah siang na kainak vialte te na chuahka ne nu le pa nin zohmi vialte te hmang ti hme u. Ka nu hmang usih ka pa hmang usih cu ko thluachuah si cu. Ka fanu ka timi cu ka fanu kha kan chimh hna ka ti. Rak zoh law tu cu nikhat na nazi pakhat hmanh Bawipa caan na pe kho lo si cun na form nazi nikhat ah nazi pali na hmanmi rak ṭhumh pathum rak ṭhum la pakhat Bawipa caan rak pe. Ka ngaih ka ngaih piak hmanh mu. Ka fanu le hna ka chimmi hi an ngaih lo si ahcun ka tlung la le an form ka lak la. You can do it ka ti hlah u. Bawipa na ka zaangfah ka fale hi kum 15 kum 16 an si lawng form ka cawkmi si. I have agreement with them. I do have agreement with them. If you do not obey me, I'll take your phone. Ka chim duh cu fanu le fapa hi ningcang lo in control ka chim duhmi si lo. A ngaingai ti cu fom zo caan vial neih, zan khuadei fom chawnnak caan vial neih, duh ti paoh nunnak caan neih i, duh ti paoh kemcelnak caan neih i, an nungmi Pathian caan pek lo hi ningcang lo khuasak si. Kan nolh ṭhan la, zei ruang ah dah kan fanu kan fapa nih cu bantuk an nun ti cun khun tawipa nangmah le keimah ruang ah si Nangmah le keimah hmanh in Bible kan rel lo cu. Bawipa na ka zaangfah seh hi tluk Bible ka rel bu hmanh an dawkaw hi tluk thla ka cam mu an dawkaw uling kan fanu ka fapa nih ka hnu in ka zulh lo cu. Nan nih chinchin cu. Cu bu ahcun thla nan hei cam cah cah lengmang zong ah hin biatak te ka chim la mu. Nu le pa nih pehzulh in nan kalpi mi um lo si ahcun nan mitthli a tla ko la. Fanu fapa dawt hi aw angki dawhdawh cawkpiak le bawngbi ṭha ṭha cawkpiak le form ṭha ṭha cawkpiak le ai ṭha cawk ai ai iPad ṭha ṭha cawkpiak le game ṭha ṭha cawkpiak hi fanu fapa dawt a si tuk mi nan sai lo. Dawt ai tel ko la nai mu cu nak dawt cu fanu fapa hi nifate thlacampi nifate Bible relpi kei cu ka timi cu ka fanu fapa hna kei cu ro kan duhmi hna pakhat lawng lo um ka ti. Kei nih ro kan duhmi cu Jesuh ro kan duh hna. Kan ngeihmi Jesuh ni mu minung tampi hi about God we know about God so much. Minung tampi nih hin Pathian kong kan thei tuk i Pathian kan ngei lo. Laimi hi Khrihfabu zong hi Pathian kong cu nan theih tuk. Crusade tampi rura nan ni nan sinah ka ratmi hi Pathian kong chim ah ka ran lo, keimah kong chim lawng ka ran lo, ka chim lengmang mi hi a nungmi Jesuh Khrih ngei amah bantuk kal ve cang dingah ka chimmi si. Jesuh Khrih a ngeimi hna hi mah duh in kan nung lo, amah duh in kan nung. Hallelujah! Ka chung hi a lin a lin kan miphun ka zoh ah hin amak ning cu Pathian kan biak ning ka zoh ah hin Bawipa tuni kha ka cammi cu Bawipa Bawipa kan fuh e Bawipa kan panh e Bawipa kan kawl e Bawipa nangmah lo na si kho lo ti ka thlacam la si seichia ding ka nei lo wah ding ka nei lo zeihmanh ka nei lo Bawipa without you ti hi ka thlacam i ka donghnak lamang si nangmah lo cun I am nothing ka ti cuahmah ko bu hen dakaw ka mak lo ning he Bawipa ka si kho hrimhrim lo ah nangmah la ko cu ka ti cuahmah bu he Bawipa I want more of you nangmah tam deuh kan duh e nangmah tam deuh kan herh ti hi ka donghnak i ka thlacam si nei chin ka duh nangmah he Ni aw Pathian kong na theihmi, Jesuh kong na theihmi, Thiang Thlarau kong na theihmi hi a tam tuk. Too much. Na mu cu na theihmi pa cu na tong maw? Zaangfah tein ka chimh Jesuh he a tak in nai tong a si ahcun you will never be the same cungcung pa. Batak te si. Jesuh Khrih ai tong cangmi na hi kan mit zoh ning zong ai dang, kan biachim ning zong ai dang, kan hna ning ngai duh mi hrim ai dang. A si hau cu. Jesuh he ai tang cangmi nun na si ahcun thawhlawm na thlak ning zong ai dang hrimhrim la. Zumhnak thlaici na tuh ning zong ai dang hrimhrim la. Thaithar na peng ai dang hrimhrim la. Ai dang hau. Ai dang ding in sermi kan si. Zangfate mu ka nawl ṭhan la a lawng kir ding ka ra lo he. US and Australia tiang kan rak ra i khunkhun pa cu Australia a tlawng ti tuan biadawh te va ṭial khi mak ka rian si hnga. Nikum CBC Khrihfabu ah Bawipa nih a kan zaangfah in kan sawm i an sinah ka phang i tukum ah a voi hnihnak kan i tong ṭhan. Cun kan unau pa bia kan i ruah i a ka timi cu khunkhun pa nikum kan sin rat ah thluachuah tampi kan co ee a ka ti. Nikum nakin kum khat chung thawhlawm kan thlak mi hi ka rel i a ti. Australia dollar anmah innchungkhar pathum lawng an si. Thong 15 a si la ti. Khun tawi pa. Nan thawhlawm van tuak ve hnik nan chungkhar thawhlawm he. Tuak cawk ding si lo ti ko tam tuk ti. Oh kha. Nan huma khun tawi pa cu tam tuk tuak cawk si lo ti cang. Cung cung pa. Khun khun pa cu tam tuk tuak cawk ding si lo ti. Ka ka ruah piak u law zei ruangah dah minung cio kan i dan? Annih cu minung pathum te lawng khun tawi nu an si nan dakaw an pathum thawhlawm hi kum khat ah thong hlei nga Australia dollar ka chim ah atu nan thawhlawm hi ka zoh le a ning dihlak cu ka chim ma lo nan dihlak thawhlawm le amah pakhat thawhlawm hen tawm pa te an let mi si si ko lo ma si ko lo ma si lo si ko cu ka zoh cu tha ding ka zoh cu le ka chim duh mi cu zia why we are so much difference nan income hi tluk a tam leng long mi hi cucu da ko nan hei ka ngai pe ka ngai pe Laimi hi ka zul ta Laimi hi ka zul ta Laimi hi ai sei chia bak tung i zeihmanh a si lomi kan si a fak tuk biatak ka chim Laimi hi a si ngai ai ruat tuk a si bak lomi minung kan si Bawipa na ka zaangfah ke ka zaangfah ko seh. Biatak ti Pathian kan zumnak Pathian kan fuhnak ah hin na chim ning nung. Kanmah evangelist pawl zong hi kan chim ngam tuk nung ve usih. Nanmah cio zong hi aw meeting in nan ral that tuk hin dir ve u. Hruaitu Khrihfa upa nubu pa kan si ti Atu bang hna hi kan Khrihfabu tu zarh hi ding ani hi zan khuadei ro u thlacamnak eh zan khuadei thlacamnak kan tuah la. Zoh te hmanh u cuka cun a bau cemmi hi Khrihfa upa an si la. Cu bantuk Khrihfa upa cu phuah dih ding. Batak te nan duh lo batak ka chim. Zei ruang ah dah Khrihfa upa na ṭuan? Khrihfa upa na ṭuan hi Khrihfabu damnak si ko lo maw? Khun tawipa si ko lo maw? Thlacam lo in Khrihfabu cu dam bal lo cu. Nan ka zum lo zong batak ka chim. Thlacam lo in Khrihfabu a dam bal la lo. Ka timi cu ka fanu duh khun sin thlacam lo in hin minung kan dam bal lo. Vawlei cung taksa duhnak vialte tei khawhnak hi thlacamnak lawng in a si. Zaangfah ten mu. Taksa duhnak vialte hi thlacam lawng dah tei khawh a si. Teinak dang lam lo. Zaangfah tein Bible rel lawng na tei bal lo kan chim. Bawipa zaangfah na thawk kan nunnak dihlak Bawipa hi caan ka pek i mu ka nawl ṭhan la mu. Bawipa hi keimah le keimah kai zo tikah hin keimah sining chim ṭhan ko ning law. Zingka ka thawh kan zan ki tiang zan ki zingka ka thawh tiang hin zeidah ka ruah bik le zeidah ka duh bik ti hin a dang ruah bik mi tam ka thei lo. Minung kan si ka nupi kong ka ruah caan um, minung ka si ka fale kong ka ruah caan a um natein biapi cem ka chiahmi hi Bawipa na ka hngalhpi bak ve mi ka hngalh bak mi cu amah bak a si ko ti cu ka chim ngam bak Bawipa na sunparnak co seh. Cu bu hmanh ah hin hmual ka neih lo ning hi khun tawipa hmual ka ngei lo tuk. Zeitin nang ka ruah cu ka thei lo keimah le keimah kai hmuhnak ah hin hmual a ngei lo tuk kai hmu. Atu meithal hmalak ah vawleicung bom lakah hmual ngei cem zei bom dah si? Ha? Nuclears. Nini Pathian rianṭuantu Pathian fanu fapa hi nuclear bantuk hmual kan ngeih ding si cu. Nan Khrihfabu phung kan phak han a puak bak nan puak ding si cu. Nan hei puak lo ning khuruah si. Ka khuaruah har zi tluk me tluk hmual kan ngei hnga lo. Bawipa hmual ka ngei lo tuk ee. Tuni ka thlacam cu keimah le keimah kai pai. Bawipa hmual ka ngeih lo ning hi. A ruang cu hmual kan ngeih lonak hi hmual ngeih tlak kan si lo caah si ko la. Kan Pathian hi hmual a ngei zungzal mi si ko caah keimah hmual ngeih awk tlak ka si lo caah si ko la. Ruat hmanh u law, nu le pa hna, fanu fapa thluachuah co na duh ma? Zaangfah tein fanu fapa thluachuah co ka duh ko timi kut thlir na ko. Nang kut thlir hrimhrim thang sang lo nan thlir hau. Tha chia cang kai lawm tuk. Ka. Fanu fapa thluachuah co na duh si si ahcun thabat hau. Na thabat bak hau ko. Kei cu ka timi cu khun tawipa ka fanu fapa hna nan no lio duh nan no lio ka rian ka ṭuan la ka ti. Ka rian tuah khawh chung ka tuah la le the best ka tuah khawhmi vialte ka tuah la. Nain ṭha bik kai zuam ko i ka chimh ning ka cawnpiak ning nan kal lo si ahcun ṭangcumh kai tim lo ka timi si. Kan lo ṭhan la mu. Minung tampi cu kan fanu kan fapa duh an nun lio, chim an ngah lio, cawnpiak an ngah lio ah hin cawnpiak kan tim hna lo ee. An rawh hnu ah kan ṭap. Cucu Jesuh nih a kan cawnpiak ning si lo. Ka rian cu ka chimh ko lai the best. Australia ka phak zong ah biapi tuk ka chiahmi hi ka fanu le ka fapa panga an si ko. Khunkhun, Monnu, Vanpi, Phoebe, Bawipi kan dawt tuk hna. Pathian na dawt taktak ahcun na chungah Pathian um taktak ko si ahcun fanu fapa an biapi tuk. Tucu fanu fapa ca hin evangelist timi le pastor timi sin lawng ah ṭap hlah. Bawipa hmai ṭap. Bawipa hmai voi zeidah na ṭah? Nikhat cu ka fapa nih papa lian te kan i chat lai ee a ti kan leng ah basketball kan i chat la te kan ṭum ee. Ka ṭhu i cun Bawipa nih thlacam duhnak ka pek. Thlacam duhnak ka pek i ka celh ti lo i ka fale hna innchung kan luh tak hna lai thla ka cam cang lai ka ti. Va kal ko law an ka ti. Ka kal. Ka ṭhu i thla ka cam. Ka cam. Bawipa na ka umpi ka theih thluahmah cu cun Thiang Thlarau ka sin a rak ra. Khun Tawipa, Thiang Thlarau hmai ka bok i ka timi cu Bawipa, ka fanu ka fapa hi nangmah kut chungah kan ap he ka ti. Nini nang le kei thla kan cam hnam cu ke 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 a lat tuk mi vancung a mu zong kan hmu bal lomi a phak zong kan phak bal lomi vancung ummi sinah Pathian sinah thla kan cam cu thlacam a si lo. Thlacam timi cu nangmah sinah a ummi sin thlacam hi thlacam a si. Aw thang na aumi nih hin Pathian thinlung a tong lo. Atu nan hmai ka kau tukmi hi aw Pathian thinlung tonnak si lo cu nanmah hlaunak ka aumi si. Nan ngula ti phan ruangah. Tangai cu cucu Bawipa thiang thlau ka sin tikah cu hmai ka bak ka bok e. Bawipa ka fanu ka fapa vialte nangmah kut chung an him ko. Ka zaangfah hna tiah mitthli he bak ka nawl si. Zoh mu Bawipa hmai bak i thiang thlau rat lio na nawlmi cu hmual a ngei tuk si. Si ko lo ma? Laitlang ah kan khua khua fo kan si. Thantlang bawi timi rong rat ahcun cawn thah. Mang hrang lungdon tiang kan dong i nungah ai dawh dawh timi nih bawi pawl cu pa nih pawk nga lo. Bawi pawl cu pa nih pawk nga lo. Nungak hmanh ah a ṭhawng deuh le ai dawh deuhmi pawk si. Vawlei cung hi mu, vawlei cung hi mu, vawlei cung hi mu. Nungak dawh dawh bak an pawk. Zeitin dah um cu thei ve hlah maw pawk an pawk ko. Pawk le caw an thah. An thah nih zeidah an i tim? An timi cu Bawipa kan khua nih hin timer kan herh e, electric kan herh e, cucu kan herh e tiah an nawl. Nin nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian hi amai ah chuak khuk bil i Bawipa ka fanu ka fapa caan na ka zaangfah law ti hin amah nan sin ar hlan tiang hin nawl a phu lo ma? Nawl a phu lo ma? Zei ruangah dah cutluk tiang cun thla na cam lo ti si ahcun na zumh lo caah a si ko. Bawipa nih a ka ton la ti na zum lo. Matthai ngan 20 11 11 angun hme 28 ah in na rel si cun zeidah kan cawnpiak retheimi le zei si thilrit mi hna ka sin rau zeiti dinhnak kan pek hna lai. Kei cu thla ka cam tikah hin ka thinlung a dam tiang thla cammi ka si. Zangfah tein cung cung pa rawl na ei tikah hin aw na paw khim hlan ah ma na ngol na paw khim hnu ah si ko ti kan i khat ngai eh ka zawn ahcun nu bawi te nang rawl na ei tikah na paw khim hlan na thawh na paw khim hnu ah paw khim hnu ah kha siacun kan dihlak in paw khim hnu tiang kan thawh ah hin ni ni thla cam mi vialte cu kan thiam rih lo Kun tawi nu thla a cam lengmang ve ko nan a paw khim hlan tho lengmang mi si. Nan nih kan miphun thlacam mi ka zoh hna thla an cam le an paw khim hlan an paw khim ka timi kha ka chim duhmi cu Thiang Thlarau nih umpi hna an chungah thlarau a khah hlan ah hin an tho. Kun tawi nu phone battery na chat ah khin aw na sawh le cangka a za cang ti bal ma? 100% full tiang na chat ko lo ma? Zangfah tak cu phone ka chat te khin 200% a nga cu za ko timi nan um ma? Chat ahcun full bak chat si ko lo ma? Full chat ah khin aw zei can dah ro? Ha? Sau nawn rau ko. Nazi pakhat cu full la ka zum lo. Iris pa, Irene pa. Pakhat a full ko ma? Na chatnak ṭha tuk lo si ko la. Tuluk ta a siami bak cu chat lo nazi pathum a full lo. Si ko lo ma? Amah Apple a rami cu is a rang deuh. A tuluk ta fang nga hrawng na cawkmi cu eh lungdong. Ka chim duhmi tu cu thla kan cam tikah hin Tuluk ta a chat a chatmi an um i a cheukhat cu original a chatmi kan um. Original Bawipa thinlung in thlacam cu original ka timi cu lungthin dihlak Bawipa. Oh, tiah lungthin dihlak Pathian a nature hi Pathian kan biakmi a nature pi hi lungthin dihlak ruahnak dihlak thazaang dihlak in nan ka biak la a titu Pathian si. Na lungthin ai tel lo si ahcun Bawipa nih hin a cohlan lomi thlacamnak si. Tucu thla kan cam pa hun dawk hin kan rianpi mitthlam kan cuang cu. Khun tawi nu cu thla a cam cuahmah bu bak khin thaing ne ta ka ngakchia ka fale ka zohkhenh hna la tiah a ruahnak ah hin a lung zong mit dih ti si. Ka chim duh lengmang mi tu cu Pathian sin thla kan cam buan dawk kan khuaruah mi hi dang. Uling bang cu thla a cam pa han zei ruang ka ti cu thaizing aho dah motor mong ka chim oh Ka ti duhmi tu cu thla kan cam cuahmah bu ah khuadang kan ruah hi kan lungthin si maw? Ngei lo awk ṭha lo Jesuh ti hla sak cuahmah khan nu bawi nih zoh hmanh u khi ka iang iang alam kal ka rem lo ti bak a ruah cu. Hla sakmi cu zei si? Ngei lo awk ṭha lo Jesuh. A ruahmi cu zohhmanh hi tuni ah kan kal ka chim cang kha hla kan sak i kan i pal tikah ṭih hlah u. Minung nature i palh phung si. Ka cu minung kan i dawhnak hi minung kan i dawhnak hi kan palhnak in a si. Chim duhmi cu kan i palhnak minung kan i remh. Nai palh bal lo si ahcun ka cu kai palh bal lo si ahcun ka cu kai palh bal lo si ahcun kai porhlaw tuk la. Philh hlah minung hi ai palhmi lawng in nun a ṭhum khomi kan si. Kan i palh bal lo tham ahcun mi timi rak cang cu. Mi! Natin nai palh lengmang si ahcun mi thlah la kei cu ai palh mi te ka si. Kei cu aw chia mi te ka si. Kei cu mui chia mi te ka si. Kei cu ai dawh lo mi si na ti ahcun mi cung na kai la lo. Nan kei cu kai dawh, kei cu kai za, kei cu ka fim, kei cu ka thiam na ti si ahcun mi cung na kai peng ko la. Zei ruangah me thla hi kan cam hnga lo? Zaangfahte mu rak ka cin kan piak ko. Rak ka cin kan piak ko. Ni ni tiang pehzulh i thla na cam lomi hi zaangfah tein kan chimh. A nungmi Pathian na ton rih lo caah a si. Na duh lo zong is okay. The truth. Pathian ai tongmi hna minung nih hin Bawipa lo um kho lo. Chikat te Daniel kan kau hna la Daniel. Daniel ngan pakua eh sema ngan paruk. Bible a kau lo online kan zohmi pawl nih hin an lungchung tein rum cu khun khun pa he Bible a kau bal lo ka ti la ca. Nikhat cu khuai ka tlawnnak kan farnu nih a ka timi cu kan siapa pakhat nih ee khun khun pa te pawl cu Bible an kau bal lo. Thawngṭha an chim ah hin Bible he kham an kau bal lo ti cu. Bawipa kan zaangfah seh. Bible kan relmi i zuam sih. A caan cun a ngam tukmi pawl i zuam pah hau cu. Zeitluk dah Bible a rel zuam sih. Bawipa kan zaangfah seh kan miphun Pathian rianṭuantu tampi hi zeitluk dah Bible kan rel timi hi zuam ka ngam hna dakaw. A caan caan cun hi bia ka chim hi aho ca ka chimmi si. An rel tuk in ka rel ve cu. Cucu a caan mu minung hi tangdor i holh lo peng zong hi a herh lo caan um. Cu herh cun phuan ve ding. Chim bak ve hau. Kanmah le kanmah aho kan si hi defense tuah hau caan um ve cu. Kan defense ba lo ahcun mi nih nam peng si le a herh lomi ah khan nam hi a ṭha lai nan mu a herh lomi cu nam peng ngah lo. Bawipa kan zaangfah seh. Hi thawngṭha ngai tu aho paoh si ko usih. Bawipa kan zaangfah seh. Bible cu nanmah tlung ka rel bak ti cu ka chim ngam mi si. Bawipa zaangfahnak thawng Bible cu ka rawl bak a si ve ca hin cun hiti ka chimmi hi ka nolh ṭhan la. A caan ah cun Bible a rel lo timi lungput a ngeimi kha silh ka duh caah, nalh ka duh caah, biatak chim ka duh caah a si. Na ngam tuk ko a si si ahcun Bible cu kan relmi kan zoh ṭi la ca. Cucu ka chim duhmi cu si. Tangai cu Pathian ka biakmi ah hin, Pathian kan zum ning ah hin, Pathian kan fuh ning ah hin a tak kan si hau. A tak a si huaha lomi minung tampi nih hin dupong kan au. A caan caan ah cu mu thawngtha kan chimmi hna duh paoh in minung hi a purmi an um cu. Kan naupa nih duh te paoh ha ka purh tawn lengmang ka timi cu ra ahodah ka si timi hi na theih lai ka ti. Kei hi a chim lawng a chimmi ka si lo a nung a nungmi ka si ka ti. Ahodah ka si hngal tu cu ra Cu ka ti cu keimah le keimah kai meihset tikah hin aw khunkhun pai ahodah ka si ti keimah keimah meihset nakin ka Khrihfabu Chicago Chin Baptist Church hi minung panga va chawn hna u law ahodah ka si timi an theih la. Cuti an theih la ti ka ti tikah ka ṭha ka chim duhmi si lo, ka chia zong ka chim duhmi si lo, Khrihfabu panga an nan chawnh si ahcun ka chia le ka ṭha cu a lang la ti ka chim duh bia. Tangai cu nan sin ka rat i thawngṭha ka chimmi cu a ṭha tuk ka rual ko la si. Minung hi cu aw biatak te si thlum fawi te zarkhat ahcun biatak te si atu mu nan sinah tukum li cu saya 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 nan ka ti le tu hnu thla thum hrawng nan sin um ning la saya tau la. Ke cu ka timi cu minung tampi nih kan lakmi cu Jesuh cu amah khua ahcun a thlum al lo ee ti hi kan i lak tuk. A ngai cun Jesuh nih a kan chiahpiakmi ruang hin tak ngai cu aw a hmu khomi hna a hngal khomi Jesuh cu an upat tukmi si. A ngai cun hi ka khuan dawkaw khun tawipa nai dawhnak a langh cem ding si aw. Hi ka khua hman lang lo ahcun khi Khrihfabu dang hna i a special ngai va kal cu zei man nei. Pathian fanu fapa vialte hna, hi thawngṭha ngaitu vialte hna, Khrihfa upa vialte hna, pastor vialte hna, na Khrihfabu ah hin i dawh. Oh, cheu kan cu eh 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 an ti la tu hin mu. Cu tluk cu an ti la. Batak ka chim. Nai dawhnak hi bu dang ai dawh hlah. Minung tampi cu kanmah Khrihfabu ah kan i dawh lo i an cawnpiak nan kan sawmnak kan i dawh tuk. Minung tampi cu pastor tampi, evangelist tampi hi kanmah Khrihfabu ah kan i dawh lo. Midang Khrihfabu ah cun ei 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 kan sunglawi tuk. A ngai ti ahcun midang Khrihfabu kan sunglawi sunglawi tuk te hin kanmah Khrihfabu hin kan sunglawi bak ding si. Cu lawng si lo nu vialte mino vialte hna hmun dang ka dang ah hin sunglawi duh hlah. Na umnak Khrihfabu te sunglawi ko. Mah Khrihfabu mah innchungkhar hmanh na sunglawi lo si ahcun caan sau na rau bal lo. Biatak te ko aho kan si kan langhnak cu kan innchungkhar dawh si aw. Aho kan si kan langhnak cu kanmah innchungkhar si cu cun aho kan si man ah thawngṭha chim vawlei cungah kalmi vialte hna evangelist na si zongah na Khrihfabu nih zohchomi pa rak si zohchomi nu rak si pastor na si zongah na pastor sinak Khrihfabu nih hin upatmi rak si. Member hruaitu vialte hna meeting kan tuahnak le bupi tonnak mi nih upatmi si duh hlah na Khrihfabu nih upatmi si ko. Minung tampi hi khuakhan lairelnak an thiam tuk nain khuntawipa anmah nih an tuah duh lo. Jesuh cawnpiaknak ahcun khuakhan lairel thiam tuk te hin kanmah nih tuah hi a duhmi si. Hallelujah! Atu cu khuakhan lairel hi kan thiam tuk ciammam i mi rian kan phawt dih kanmah tuah ding um lo. Cucu khuakhan thiam kan ti. Maw ka nu te. Jesuh cu amah nih a pah dih si. Amah nih an ke ṭawl hna i keimah nih kan tuahpiak dih hna. Keimah bantukin van tuah i pakhat le pakhat nan zawn i ruah si ahcun mi vialte nih ka zultu an in ti hna lai. Zangfate mu Pathian kan biakmi tahfung tah cio hna usih. Zoh cio usih. Peran i tah. Zangfate mu ka zul ta u minung dang hi pehdan ta dingah Bawipa nih kan fial lo kanmah le kanmah hi pehdan i tah ding si i tah hme kanmah pehdan vial hi can midang pehdan vial hi can ngai pe thawng chimtu ka si caah hin ka chim awk a si ka chim awk a si caah ka chim awk ka rian dawh si cu ka chim hau cu tu ka chim mi hi minung nun ta ka duh tuk ca ka chim ka chim a hau ca thong chimtu cu doctor cu nan tlamtlinnak hmutu ma si nan tlamtlin lonak Pathian rianṭuantu hi Kolian pa Pathian rianṭuantu hi doctor dawh kan si ve cu tlamtlin lonak hmutu doctor ka zu to thong chimtu hi tlamtlin lonak a hmutu doctor ai nan tlamtlinnak hmu hi nan duh tuk cu pastor bang nih cun nan tlamtlinnak hmu kha nan duh tuk cu siapa dil ei hi kan khun tawi pa cu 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 van ti van ti duh ah nan duh cu a hau lo ka ti lo a hau aw minung kan nunnak ah hin a hau hrim minung nan cawlcanghnak hin recognize tuah piak bak ding Khrihfabu cawlcanghnak eh Khrihfabu nubu nan retheihnak timi hi lungthin tein chim bak ding dakaw nan tu cu kan ka nih chimmi phun dang kan lungthin nih ruahmi phun dang nan theithiam ma kan ka nih cu kan i lawm kan thinlung cu nem mam ai fim hleiter tuk zoh hmanh khi ai ai tuanter ning khi nu bang cu khuaruahar si tuk cu. Nu hi ka zo le mu dawh ngai rian ṭuanmi zong khi dok khi thideng ma ni zuam ko mi khi dok aw khattalei nu nih khin a rak zoh le ai fim ter ning khi ai ṭuan ter ning a timi nan ton nan mah Khrih nan si hrimhrim ko la a si ko la thideng mang ai khi ka he upa khun toin ai ṭuan ter mi khi pakhat a hnu le zong la khun toin nu khi ai phunphai ah khi zong ai fel ter ning khi a rem bak an rak rem lo cu nate ani ton khun ton ka mo nu na fel ning hi a muai an muai Biatak te dakaw Pathian biami hna kan kaa nungmi kan si lo. Kei hi sining bak a chimmi ka si le an ka ṭih ngai cu. An ka ṭih duh hlah u. Tang ngai cu midang sinak a chimmi ka si lo, keimah sinak a chimmi tu ka si. Midang ka cawisan hna duh ruangah hin keimah hi kai lamh zungzal mi cu si. Khun khun nu nih timi cu khun khun pa na kong hi nangmah le nangmah hi i chim lengmang hlah nai thla tuk cang ka timi si. Na mu keimah le keimah kai thlak lawng midang ka cawi khawh caah a si. Midang cu in khun tawi pa kan thlak ngam la. Te ko in thla nang la cu eh khun tawi pa a rannak khun khun pa he a rannak in doi u sih na ti la cu. Zeitin kan thlak ngam la? Keimah tu hi i thla ko ning. Cu ko Paul nih ti cu kannih lamkaltu hi zeiti hnawm tin phur kan si. Cucun mah le mah he mualpho lengmang ko sih. Nungak kan kanmah lawng hi nungak nei kan si cu a dang hi cu nungak nan nei bal lo. A sang nu, a sang nu, a sang pa te, a sang pa. He tong kho le kai lawm. Nang le nang cu nungak na nei bal keimah lawng nungak ka nei bal ko cu ka tlan bal lio khan. Sia cun Daniel a ngan paruk kha zoh ta usih. Zazan kha kan i pumh caan kan hman kha a thli tein bia ka theihmi pakhat cu a tawi deuh ee timi bia ka theih ee. Si dawh si hnga maw cucu? Ha? Si dawh si ma cung cung pa? Ah, na chim hnga lo ee. A sang pa te a sang pa. Ha? Zeitin eh? A si deuh ko eh? Eh, si deuh lo. Oh, si ma, nan hna ṭha rua lo eh. Nan paw a bit ve ning hi. Paw a bimi an thau bal maw? Khun toi pa. Mah ruang ah na thau lo hi aw. Patak te ka zu ta u. Pako ah hin ṭih a nung bikmi cu rawl pawkauh hi si. Pathian bia cun paw kau deuhdeuh poah hin chunglei thau deuh si. Tu cu Pathian bia dawh nan paw bi tuk cu aw. Khengkhat le tan bak don ni za cu. Pathian bia cun paw kau bak ding kei cu Pathian bia hi caan pek khawh chung pek ka duhmi cu si. Nan nan paw khim zat te kan pek ko hna la. Ko lian pa si ko seh. Tuzan cu Lian pa a ra lo hi te aw. Kan um har ne hi. Fom na kan chawn ta hnga maw? A lang tlang te kan zong la ngai ko la te ni chok to Lian pa kan nen hlau me. A long time no see. Okay, Daniel Daniel angan paruk te ko. Daniel angan paruk. Daniel kha khoi kam um kha Jeremiah hnu a si ti. Daniel, Ezekiel, Micah, Jonah, Joel, Hosea, Daniel ka hmuh cang. Case. Chiandeih thong an thlaknak kong te kha rel ka duhmi cu si i um, Daniel ngan paruk a hme pasarih Pahra tiang ka rel hnik la mu. Cucun kan chim ṭhan te la mu. Ṭha ma? Siangpahrang Darius cu saupi nung ko seh. Hi ram chung vuanzi vialte le kuzale vialte le mangki vialte le vuanthak vialte le tlangpi vialte nih kan i ceih i siangpahrang nih hin nawlbia pakhat in chuah seh law phunglam pakhat in fehter seh law ahohmanh an si ah kan hmai ni 30 chung ni 30 chung i siangpahrang nangmah sinah si loin Pathian dang sinah siseh midang sinah siseh thla a cammi paoh cu chiandeih thong ah thlak si hna seh tiah kan hna tla. Cucaah maw siangpahrang nangmah nih nawlbia pakhat in chuah law a ṭial in ṭial siseh, Media mi hna le Persia mi hna nawlbia cu let khawh an si lo bantukin hi nawlbia zong cu thlen khawh a si ve nakhnga lo na min thu law fehter tuah an ti. Cutin in cun siangpahrang Darius nih cun nawlbia cu catial in a chuah. Daniel nih cu nawlbia cu cu nawlbia cu chuah a si cang ti a theih tikah a inn ah a lawi. A inn khan cungdot ah khan Jerusalem lei hoih in thlalangawng pathum an um. Khika ah khan a tuah tawn phung a si zungzal bantukin a khuk aa bil i nikhat ah voi thum lengmang thla a cam i a Pathian kha a thangṭhat. Hallelujah! Bible ca kan rel Bawipa thluachuahnak kan pek piak chin seh. Zo lo mu nikhat cu nan theih tuk mi nawlbia sin ka ruah piak zei ruangah dah thla kan cam awk a si timi chim ka duhmi cu a si. Chim duh bikmi tu cu na chungah a nungmi Pathian thlarau a um a si si ahcun thlacam kho lo an tuahtu a um. Atu mu pum nih an thawt lomi ka ngaih piak u. Pum nih an thawt lomi, pumsau nih an thawt lomi, thlacam nih an thawt lomi, Bible rel nih an thawt lomi hi a ngaingai te cun na chungah a nungmi Pathian thlarau um lo i na chungah a thimi khuachia thlarau um caah a si. Tanga cu na chung ummi khuachia thlarau nih hin nai thleng lai siang lo. Papalai nei mer lai siang lo. Cucun na lung chungah khan rian na ṭuan i pum duh lonak le thlacam duh lonak le Bible rel duh lonak le timi Bawipa duhning nun duhnak vialte kha a kham dih. Cucun zaangfah te mu Pathian thil na duh lomi nih hin a langhtermi cu na chung ummi thlarau hi miphun dang thlarau na ngeihmi cu si. Cucu biatak te ka chimmi cu si. Daniel cu zoh mu zaangfah tein thiang thlarau hi biakam thar lawng a ummi Pathian thlarau si lo dakaw. Biakam hlun tein um zungzalmi thiang thlarau si. David siangpahrang pa nih nan ka zum lo sile Salm 51 va rel law zeiti na thiang thlarau ka la kan hna a ti maw? Ti maw? Cucun chim kan fian dih ko. Nannih cu kannih cu ka chim cang kannih miphun cu Pathian kong, thiang thlarau kong, Jesuh Khrih kong hi kan hngalh tuk na ti a ngei lomi kan si. Ka zutau kannih miphun cu Pathian kong, Jesuh kong, Thiang Thlarau kong hi kan hngalh tuk nain a ngei lomi miphun kan si. Cungcung pa, phaisa ngeihnak kong theih tuk ma ṭha deuh aw, phaisa ngeihnak kong theih bal lo neih tuk. Oh, kha ka ngaih piak ṭhan mu. John, phaisa kong tampi ngeihnak kong theih hnaw lei ngeih tuk ma ṭha deuh aw. Phaisa ngeihnak kong theih bal ṭung lo phaisa inn khat neih. Kha nan ni te zei nan duh deuh hnga? Ha? Atu cu khun tawi pa bang cu Jesuh kong a theihnak a hlan tuk cang. Crusade a kaimi vialte phone an hlei ngal hlei ruk hrawng cang la. Ka ngaihpiak ko kan miphun nih crusade kan kainak le Pathian kong kan theihnak cu a tam tuk cang nain Jesuh a ngei lomi kan si. Ka pa nih timi tu cu kan khua a piangtharmi pawl an lam a lam ka doh lo mu an lam i an thangṭhatmi zoh hna tikah zoh zoh hna le ehe Pathian an duh tak e te a thaizing kip tu lo an kal le mi zil an fir mi thil an fir hin hna pawl piangthar hi ti ko hin hna pawl piangthar hi vancung khuan kai cun ka kai bak a ti ve ko a ti la ma te maw ma ka piangthar ti tu nge a thli te a piak a zoh sorry si ka chim sual Ka piangthar ti tung a piak ah thli tein so. Ka piangthar ti tung a thli tein hmawmmi neih, a thli tein zukmi neih, a thli tein nungak cakuat hman. A thli tein tlangval cakuat hmang, a thli tein thil tuah paoh hi muihnak thil a si. Cu don ka chim cang kha Bawipa nih hin ai thupmi vialte reveal duh. Pathian fanu fapa hna kan chimh hna lah na chung a luat a si si ahcun thuhmi a um lo ngah lo seh. Thuhmi ngei ngal lo Bawipa nih reveal tuah duh langhter dih lo. Cun Bawipa ka zaangfak i cu ka ṭang lo hi ka angki lawng ka thlek lo ka chunglei tiang khun khun ka kau piak i zoh hmanh na vapa hi na vapa chunglei pi hi zoh hmanh tiah ka kau piak cu biapi simi tu cu ka si lo cu chunglei kau piak ding si cu kan chunglei an hmu lawng lo ko a rang ma cung cung pa cung cung nu te A pum kho lo. Okay. Bawipa zaangfah ko seh mu. Kan ṭang he cheu si law zeihme a um hnga ti ka ruah. Anak mi maw sen mi, marang mi, phunphun ko la. Ka chim duhmi tu cu atu nangmah le keimah vialte hi na thi hi in ṭhen hna selaw na thi in dawkaw Jesuh thi um awk si cu si ko lo maw? Nang le kei cu Jesuh te cawk cangmi kan si cu. Jesuh cawkmi paoh hi na thi hi Khrih thi si hau. A si bak hau. Your bloodline, the DNA pi hi Adam he ai pemi thi si ti lo. No more. Cu ruang dawkaw chiatsernak kan i san ti lo kan timi si cu. Sorry mu, kut dong ka sawmi he zei lo ka sawmi si lo cu. Biachimnak ka sim sawmi. Ne kha cu thawngtha ka chim ciammam e. Bia ka chim kut dong, ei kut dong na ka saw te ka lak tuk kut ka lak. Ei nangmah ka saw te, ei bong biza pa, ei thawng na chim na bong biza pun kho. Thawngtha ka chim kut dong saw saw hlah ti, bong biza pa pu hlah ka ti tu awk pa ka thei ti lo ka lau tuk cang. Caan cun pung nan kan tun lengmang ve lo mu. Na thawng sian sau tuk te kan lungthin a re thei. Tawi tuk nan ti kan lung re thei. Pung hin nan kan tun lengmang ve cu ti bak hin. Ka ti duh lengmang mi tu cu ruat ṭi hna usih. Daniel thlacam loin um khawh ter lomi hi a responsibility ma si. Ka tuah awk a si ma. Hong ka ruat piu Daniel hai man ngam man lo. Zoh lo mu. Anmah chan ah Darius chan ah dakaw a bawi bik ai tel ve mi si cu. Si ko lo ma a rian tam ko hnga lo ma. Eh, atu nan mah kan mah te, kan inn te le kan phaisa te man dok thi ding. I'm busy. Hey! Busy nan hrawh dih te hna la. Zangfa te no Daniel nih hin ka busy timi ca a ṭian pakhat man ka hmu lo cung cung pa. Anang te kei te ka busy. Zangfa tin mu khuachia nih hlennak a ṭihnung mi cu kai man lo timi si. Tutan zong Bawipa kan zangfa a rami vialte hna thluachuah co ko u. Na mu tu hnu ah chim ka duhmi cu hmailei nunnak chungah hin zeihmanh nih nuk hlah seh, Bawipa in uk seh. Hi tuk Daniel ai manh lo nan dawkaw thlacam caan an neih cu. Voi zeidah cam? Voi thum. Tuni kha rosung he bia kan ruah. Rai rosung? Rosung he bia kan ruah timi cu nikhat ah voi hnih bak thla ka cam ti. Sundawi ning cu. Cu cu thla na cam ti ong ka ti. Cucun voi khat thla na cam ah zeidah thla na cam ti minute pakhat hnak tom deuh ka ti. Less than a minute na ka ti bak ko kha right? Cucu cu hmanh ah cun cu thlacam lai ka ka thinphang ka thinphang ti. Solomon nih hin ni hna Solomon Pathian Daniel hi thla a cam tikah nikhat ah thla a cam tikah hin minute pakhat ma voi thum cu a cam hnga. Ka ngaih piak ko atu kan miphun cu cawnpiaktu kan i dang cu zaangfah tein Bawipa ka ngaithiam seh cawnpiaktu ahohmanh thlak ka duhmi si lo kan ol ṭhan la mu Pathian rianṭuantu hmunkhat kan kal ding biapi tuk ka chiahmi cu si mu cawnpiaktu pakhat le pakhat kan i dang cio caah hin ti kha ka chimmi kha kan i cawnpiak ai dangmi ruang ka chimmi cu si ahohmanh domi ka chim duhmi si lo kan ol ṭhan la mu kanmah le kanmah kan i ngei tikah e entainak chim ka duhmi si lo ti hi nolh ṭhan lengmang ka duhmi cu si zei ruang ti cun Patak te si Jesuh nih pakhat le pakhat hi nan i dawt lawngah zawn nan ruah lawng ka zultu nan si ti cah hin midang cungah ka lungthin a hniar a si ahcun Pathian fa ka simi ai dawhnak pakhat um lomi si. Cucun keimah zong Bawipa fa ka si bantuk hin kan rian ṭuan ṭi hawi cung ka lungput hi a hmaan hau. Cu ve bantuk a dang zong an hmaan ding si ko anmah nawl si ko seh. Midang kong keimah cawnpiaknak le chimnak nawl ka neih lo caah keimah tu cu pungkai tu hau. A hmaan hau. Cawnpiaktu pakhat le pakhat kan i lo caah mi cheukhat nih an timi cu thlacam hi ṭhut theng thlacam theng hi a hau lo ee. Kalpah, ṭhutpah, itpah, tuahpah, cupah, khapah buin cam khawh a si ko an ti. Cu zong cu a hmaan bak tuah ding a si ko. Nan mu thlacam ciocio hin ṭhutbu thlacam le ṭhutbu thlacam le kalbu thlacam cu ai khat bal la lo. Nan ka zum maw? Nan ka zum lo si le pa pawl. So nu pawl zun zun kalpa bun zun zun ni ku ca. Kalpa zun zun la foi la lo cu. A tam ting hnga maw? Ha? Ka chim pa zong kalpa zun pa cu a tam ting deuh hnga. Fa tu cu kan rak le ngai lo mu kalpa bun zun zun ka mong cu than tlang nak khi lampia video kan zau le Ka liam pa nang hi khuazei na cu Thantlang salen te ko. Thantlang um pa ton ko la cu. Thantlang video kan van zoh le kan luai cu hom um ti lo caah pa theu kan ti cu kan ma parul can lampi ka taya pi bak khin thui luai mai kan choi pa kan zun thio ma ka do Ka chim duhmi tu cu ṭhut bu thlacam le ṭhut lo bu thlacam hi ka chim la a let tam tuk ai dang. Zaangfah te mu ka dolh ṭhan la mu ṭhut caan um awk a si ko ti dawh ka chim duh bikmi si aw. Na rianṭuan ca thlacam yes very good. Mu motor na mong pa thlacam very good. Na tuahmi kip ah. Nangmah Bawipa na lungthin pe law thlacam a ṭha tuk an chimmi kha I agree with that 100% nain you have to make time with God. Bawipa caan na pek i na ṭhut bak i thla na cam bak i Bawipa I am here. Kan dawtmi hna cu caan pek a hau si. Si ko lo ma? Daniel cu eh cuti nan duh lo ah cuti i chok pa bun cam salo cu an thei hnga maw? Koi lian koi lian pa thei la lo cu i chok pa bu rian ṭuan maw kin holh lo bi ti sa a thei la lo cu nain a Pathian ca zumh awk tlak a si ko ca hin a tuah tawnmi hi a ṭhin lo. A ṭhin lo ni khat ah voi thum thliahmah hi a cam zungzal ko. Ka nawl ṭhan lai, zei ruang ah dah thla na cam lo? Na chungah thlacam duhnak an pe ti um lo. Zaangfah tein, Siapa, Philippi ngan pahnih a mel thum kan rel piak ṭhan ta. A mel 13. Kha voi khat man kan rel piak ṭhan. Kha zo lo mu Pathian tinhmi le Pathian duhmi kha nan tuah zungzal khawhnak ah nan chungah rian ṭuan tu cu ho si ti? Zoh mu, sia cu ziah Pathian na bia ve lo ma cung cung pa? Ziah thla na cam lo nen? Ka chim duhmi tu cu thlacam duhnak rian a ṭuantu hi Iris pa nangmah na si lo, na chungah ummi Thiang Thlarau si. Thiang Thiang Thlarau kei ka ngei kan sak dih. Ngei lo zong nih sak, ngei zong nih sak. Thiang Thlarau na ngei ahcun biatak te kan chim thlacam duhnak hrin bak ko la. Zaangfah te Peter kua khatnak a ngan Peter kua hnihnak a ngan panga a me pathum kan kan rel piak ṭhan hmanh. Na chungah hin Thiang Thlarau um si ahcun cu Thiang Thlarau nih cu a duhmi cu pakhat a me pathum. Pathian ṭihzah in nun awkah kan herhmi thil vialte cu amah Pathian ṭhawnnak lila nih cun a kan pek. Hallelujah. Cucu hme Pathian kan biak hnawhchan si ko cu. Atu cu nangmah te rian na ṭuan i phaisa na hmehmi na ngeihmi in bil na pek. Ni ni Pathian kan biakmi hi kanmah thazaang Pathian biak voi khat ah kan fial bal lo. Biatak te ko kanmah pum a hman lai na mu a move tu kan chung lei ah tuah duhnak zaangfah te no kan nolh ṭhan la rawl hi zeitik ah dah khun tawipa thawt bik rawlṭam lio ah rawlṭamnak nangmah te na ser kho maw ser kho maw zaangfah tein zun chuak keimah te ka ser khawh ko timi atu mu ka zun chuak ti a min chip pe law a chuak la maw a rin pa suse mitku thi te nangmah na ser kho maw ka mitku tuah te nawl pe ngah maw ngah lo zan tlai pi tiang na va ṭhut tu ahcun yes ka ti duhmi cu kanmah comment pen a ngahmi si cu ve bantuk thiang thlarau nih hin kan chungah hin thlacam duhnak zong ah hrin Bible rian hrin ka ti duh lo mu cu thiang thlarau kong kan hngal tuk in ngei usih ti dawh chim ka duhmi si cu kha minute 30 lawng caan ka nei minute 30 kan dih la tha ko poinak um lo Ahodah na si ti hal kan duh. Who are you? Tuan deuh ka chim bantukin khunkhun ka fanu nih timi cu ka pa thlacam ding zat i thla ka cam khawh lomi hi zeiti ka homework ruangah si. Ka assignment a tam tuk ruangah si. Cucu cu a lo tuk ko lo ma? A hmaan tukmi lo ko lo ma? Nangmah thawh ve mi cu tutan na mu Pathian na bia hi ngaih ka duh tuk ko na te mu thaizing rian ṭuan ning ka si cah pariat le cheu bak lawi hau te reason kan piah cio. Cu zei ruangah? Rian ruangah. A si rian ruang a si ko lo ma? Rian ruang a si ko lo ma? Rian ruangah. Cheukhat cu biakinn kan phan kho zei ruangah kan dam lo ruangah ruangah si ko lo maw? A ruang kan nei dih. Kha kir usih. Genesis a ngan pathum chungah Adam le Eve nih sualnak an tuahmi kha kan theih. Cu an tuah tikah Bawipa nih bia a ceih hna. Bia ceih hna tikah khan a hmasa bik ah ahodah a hal? Adam hal cang. Adam! Zeiti? Khuazei ah nan um ee? Ti a hal cang. Adam nih timi cu Bawipa kai thup ee. Bawipa hmai thuh khawh si maw? Zaangfah tein Bawipa hmai thuh khawh si maw? JV, what are you so happy about? Hmm? Come on. What are you so happy about? Oh, yeah? Okay. And when you go home, be happy with that. Can you pay attention, please? You're a smart girl. I didn't tell nobody you snoring at when I pray. I'm joking, you don't snore. I'm joking, you don't snore. Okay, capo bia. Okay, zeidah ka chim? John? Pathian hmai thu kho. Very good, thank you. Khun khun toi pa. Pathian hmai thu kho mi um maw? Um ma um lo? Um ma um lo? Na thup ma thup lo? Cung cung pa, na thup ma thup lo? Thup. Bawipa nih na thup kho lo tiah ka theih caah khun khun nu kha na sining chim viar ti cu. Thuh khawh lomi cu zei cu hme? Zaangfah te ka zut au vancung ah vancung ah hin na thuhmi vialte mipi hmai ah phuan si te la. Ai mah tikah cu mu Irene pa nai chir tuk te la. Zei ruang hme oh Irene nih su ka rak chim hmasa te la. Tuk lam billion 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 tampi hmai na dir la le. Irene pa na min kho si cu. Ha? Vel Lian Cung. Vel Lian Cung min van ola cu mu. Thuk na van dir la. Van choi thluahmah la. Kha Vel Lian Cung cu an nun chung hi vawlei ah hin a chuahka in kum cu tiang a nung timi bia kha ti la. Hihi a tlanval lio ah a tuahmi vialte si ko hi timi kha he pur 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 screen hong lang thluahmah la. Nain rak philh la. Sual ai ngaihchihmi vialte cu um ti la lo. Cu cu sual ngaihchih ka duh tuk cu. Phuang, phuang. Baibal nih kan cawnpiakmi cu thuh khawhmi zeihmanh um lo ee. Na thup khawh la lo. Na mu minung tampi hi kan thuh dih dakaw. Kan thuh dih. Tlangval pawl zong nih hin nungak hi pathum an rak nei cangah nungak pakhat ka nei bal lo an ti thotho. Lin chim a chim lo. Kan chim cio. Cucu lih kan chimnak nih a langhtermi cu zeidah a si ti si si ahcun Pathian kan ngeih lonak a theitlai si. Jesuh Khrih kan ngeih lonak a theitlai si. Kha kha Adam cu a hal tikah khuazei na um ti Pathian hmai bak ai thup ko e. Ai thup kho bak ko e. Ai thup kho maw? Thup kho lo. Bawipa na hmu hnga maw? A hmu kho Bawipa na hmu hnga maw ai thuhnak kha? Natein Bawipa nih a hal tikah khuazei na um a ti. A hmu rua lo ee cungcung pa. A hmuh lo caah si hnga maw? Si ziah khuazei na um ti hnga? Ka ngaihpiak u mu nikhat cu Kain nih Abel a thah i Bawipa nih Kain cu a ton tikah a Kain na nau Abel te khuazei dah um a ti hi a thei hnga lo ma? Bawipa nih caan ṭha pe ka duhmi tu cu Bawipa nih kai na nau Abel te tiah ti lio Bawipa nih duhmi cu Bawipa hmai ka lai khuk ai bil lai Bawipa ka tuah ding lomi ka tuah sual ka nau ka thah sual i ka Bawipa ka ngaithiam ti hi a ka ti hnga maw tiah Bawipa na ngah ca oh kai na nau te khuazei dah um ti halmi cu si Zeiruang Bawipa nih hin Adam khuazei ah dah na um timi hi Bawipa nih duhmi cu Adam hong chuak le Bawipa sorry si ei la na timi kei sual e tiah a ka nawl hnga ma tiah ruahchannak a ngei ca umi si. Nai mu Adam nih cun kudong a sawh an nupi kudong sawh ko. Nini Pathian ka bia, Pathian ka duh, Pathian ka daw timi vialte hi hika nu bawi nih hin mawhphur lam mi cu an nu le pa an si. Cucu aho nun dah si? Jesuh Khrih nun ma si Adam nun? Bawipa nih Adam a timi cu Adam a ti nih hon ko chance a pek cu chance a pek ruat ṭi ta usih law Eve nih a pek lio hin aw A hngawng in ding a ka tuh ma. Na ka ong. Tu in. Arin pa voi thum hrawng chuih ma. Sia amah lungtho tein ma ei maw Eve nih dah a pek le ei. Mah lungtho tein. Sia cun Eve sual a puhmi hman ma hman lo. Hman lo. Ka chim duhmi tu cu vawlei cungah Pathian fanu fapa vawlei cung minung vialte hi Bawipa nih thluachuah a kan pekmi le a sunglawimi Pathian he kan i lawh biknak cu free will hi si. Duhthimnak kan nei. Minung hi duhthimnak ngeimi kan si. Na mu, zeizong vialte hi duhthimnak an ngeihmi hi limited lawng te si dih. Minung cu kan holh lam u Pathian fa na si ko cang hnu hmanh ah hin na duh paoh na nung kho thotho. Bak na si, Pathian fa na si cang ruang na sual kho lo timi um lo. Na duh si cun zu na ding kho, na cun nungak na nei kho, na duh paoh tuah kho, nupi na nei bu hin nungak dang na ngei kho ko. Free will too much. Ka ti duhmi cu hi ka hin Bawipa nih hin Adam a theih tikah hin Adam khuazei ah nan um timi Bawipa nih ai ruahchanmi um. Zoh mu, Bawipa nih hin aw a kan kawl tikah hin ruahchanmi a nei dawkaw. A nei dawkaw. A nei tuk dawkaw. Hi lio caan ah hin Bawipa nih hin Adam nih hin Abraham Pathian hi Bawipa ti rak nawl selaw ai dang fuangmau hnga. Nini mu nan innchungkhar nan tonmi vialte hin na nupi, na va, na fanu, na fapa, nan Khrihfabu midang kutdong sawh loin hin Bawipa hin nawl tuah hnik ca. Keimah ruangah si ti hnik ca. Tangai cu Adam hi a rak pek lio amah lungtho te bak a ei ve mi si. Ei bak mi si. A ei bak mi si. A ngaingai cu Pathian nih a kawlmi tu cu a khuk ai bil lo hmanh ah hin Bawipa ka ei lo bak dingmi ka ei sual. Ka ei sual bak ko ti rak nawl duhmi cu si. Minung kan zia ṭheo cu Adam nih Eve maw a phurh. Eve sinah kal cang. Eve! Zeidah na tuah ne? Tiah a hal tikah Eve nih a ti ṭhan vemi cu zeiti? Rulpi nih a ka hlen ee. Nin mu zaangfah tein innchungkhar kan dam lonak, Khrihfabu kan dam lonak, pumpak kan nunnak a dam lonak hi a ruang puhmi kan theih cio caah a si. Zolo mu ka rian ruangah si ko cu bing an phan lomi ka rian ruang ka ra kho lo timi nan tor la cheukhat cu ka fa dam lo nan ti la a ruang um la va kan chim na vawlei cung hin a ruang ma dih bu na duh ahcun a ruang nan tlai la lo patak te se a ruang nan tlai nai sa na duhmi cung ahcun e e e khaini mawmi vialte ka ngaih piak u khaini mawmi vialte kuak kun pong zu a dingmi vialte vawlei cung thil ṭhalo tongmi vialte nan cancer dih la. Cucu chiat kan serh hna mi si lo. Anmah nih khaini cungah va zoh hmanh u is cause cancer an timi si. Laimi hi khoi zei le zei dah kan thei i khaini kan maw na cancer tikah khan nai ngaihchih tuk lai na te it will too late. Na tu cu Bawipa zaangfahnak ruang lawnglawng ah chimnak caan ṭha ka neih caah si. Hallelujah. Nangmah nawl si na duh le zu na duh le mawm a fiangmi tu cu na pum na hrawh bak ko. Bible nih a kan cawnpiakmi cu hi thlarau pum a hrawhmi cu zeiti? Ka hrawh ve hna la. Si ahcun khun tawipa hi na pum hi nangmah na hrawh cang si ko ahcun na hrawh cang cu ah si ahcun Bawipa zeidah hrawh ti la hrawh ding tang zeidah tang ti? Hrawh ding tang ti maw? Tang ti maw? Kha ka ngei piak mu. Cungcung pa na pum hi upama mu zu le kuak le taksa duhnak na hrawh i na thi cang ti khin hrawh dingmi si na tang ti Bawipa nih timi cu hi thlarau biak a hrawkmi papo cu keimah nih zeiti ka hrawh ve hna la. A si ma Baibal um maw? Baibal um maw? Baibal um maw? A ummi te dawh ka chim aw. Hoi ka zawn hme um kha. Korin kuat Korin kuat khatnak a ngan pathum kan van kawl hnik la kan hmu kho ko hnga lo maw? Van van i bawm hnik usih. Vei ah uling nang kha Korin kuat hnihnak a ngan paruk hlei le bin pakul ka kan zoh piak law Korin kuat hnihnak a ngan pathum hlei si in hlei ruk ka lakha pakhat nih ka zoh piak kha chung pakhat kha cu um ko la. Korin kuat khatnak Korin kuat hnihnak Korin kuat hnihnak paruk hlei kha kan zoh piak law ka van kawl duhmi te kha. Pathum hlei sarih hlei riat. 3:17 a sema. Si ko. He he he. Kha kan pe thangpin pazatnak 3:17 ma. Thung Korin kuat hnihnak ma khatnak. Korin kuat khatnak 3:17 kha siapa fak pian kan piak nang ma nih. Tapat Korin kuat khatnak a ngan 3:17. Kha zo lu mu Pathian biakinn cu hodah si? Pathian biakinn cu si? Nangmah le keimah kan si caah Pathian bia a hrawkmi cu ho nih hrawk hna la? Bawipa nih kha si cun nangmah le nangmah hrawh na thi cang cun Bawipa nih zeidah hrawh ding tang ti Irene pa na thlarau cu tu ko Matthai ngan pahra rel law Bawipa nih timi Jesuh timi cu hi pum a that khomi khuachia ṭih hlah u, nan thlarau he nan nunnak he a that khotu Pathian lawnglawng ṭih u timi cu si. Cucun rak philh hlah. Hi zu in, hi kuak in, hi khain in vawleicung taksa duhnak in na pum na hrawh ahcun phang hlah, na thlarau hi Bawipa bia na timi cu Bawipa nih a hrawh hrimhrim la timi si. Cucu fakpi in chim ka duhmi cu si. Cucu mu biatak te lo kaw midang cawnpiaknak hi ol tuk in minung kanmah duhnak tlinnak ding cawnpiaknak men zum hlah u. Atu cu kuak na zuk kuak khi minung tam nih kuak zuk nih van kai don lo. Ka chim duh lomi cu kanmah duhnak tlinnak ding kan chim cio mi cu si. Ka ngaih ngaih piak mu. Minung tampi nih mah le mah thatmi hi a hrin ṭhanmi cu vancung khua an kai lan te. An kai naisai la lo ka ti ki cu. Na cucu Bawipa lawng nan hngalh. Ka chim duhmi cu zei ruangah ka ti si ahcun thawng ra chim fial kan simi hi a thimi ca chim si lo. Anmah le mah nih thacang ahcun kanmah nih biaceih ding zeihmanh um lo. Ka chim duhmi tu cu nangmah le nangmah nai thei hell na kal la ka tinak thawng in hin minung tampi ka chanchuah khawh. Na mu nangmah le nangmah nai thai ahcun hell na tla lo vancung khua na kai lai ka tinak minung tampi thah ka fial hna si. Cucu hi tal hi kan neih hau. Thawng na chim fial kan simi hi a thimi ca fial si lo, a nungmi ca si. Nikhat cu mah le mah ai thatmi cu hell an tla timi ka chim. Zei ruang ti cun kan farnu hi ka hrin ṭhan timi mi si. Keimah nih ka dawt i thla ka campiak lengmang mi si i a donghnak amah le mah ai te lo tikah amah le mah ai that bak ko. Ka lung a fak tuk i vei in life in oili thawngṭha ka chim mah le mah thahnak kong. Ka chim i hmun kip nih caan ka kuat. Lungfak ngai thinhang ngai a khutmi zong um ve. Pakhat nu kan fanu na ka timi cu khun khun pa ka ti. Ka naupa hi a piang tharmi si. A stress le a depress a ngan tuk a tei tuk lu caah amah lam ai that i cucu hell a tla na timi cu ka lung a fak tuk e a ka ti. Ka timi cu ka farnu na naupa hell a tlak le tlak lo hi ka thei lo ka ti. Nan kai timhmi hi hell ai that cangmi kong ka chim duhmi si lo. Ka chimmi cu that ai duhmi kong ka chimmi cu si ka ti. Na van thei te ka chim duhmi? Tanga cu keimah tham zeidah bia ka ceih khawh? Na mah simi ka hmuhmi ka zumhmi ka chim au cu. Cu voili ka chimnak thawngin kan farnu pakhat nih phone a ka chawnh i ka tlangval pa he nubawi kan piat e. Ka tlangval pa kan i duhnak kum ruk si kai ruah chan tukmi pa si ve te. A ka ṭhit bak la ti kai ruahmi kha a ka phiat diam ko e. Ka lung a dong tuk i tinak ka thei lo keimah le mah tha kai ti me te. Keimah le keimah tha duhnak ka ruah cuahmah le thawngṭha ka ngeihmi nih hin a ka luatter ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rak chim hlah ning law ai that la cu. Si ko lo maw? Ka minung tampi hi aw biatak kan chim huat kan tong dawk aw. Minung tampi nih na mawl an ti ko la it's okay. Jesuh nih hin aw ka biatak nan chim ruang hin mi nih nin duh la ti lo cu. Mi vialte nih an huat hna la. Tutin mun hmai ka ka chimmi hi zuk pah, hmawm pah, ei pah, huat pah, ei ka chim duhmi ai mu ṭih an nung bikmi hi na zuk na hmawm lawng si lo, na lungthin fih a nungmi ka chim chihmi cu si. Ninni piangthar hrin ṭhanmi kanmah evangelist hmanh kan lungthin fih a nung. Pastor zong ma ṭhu bu. Siasang belte cu si lo. Pastor zong evangelist kan lungthin fih nung. Hnahchuahnak kan neih ning, hnahchuahnak cu Bawipa sin a rami si bal lo cu. Si ko lo maw? Cu bu cun kan i seihchiah tuk. Ka ti duh lo mu cun nangmah le keimah nih hin kan thinlung hi kholh ding, ṭawl ding, thianter ding. Ka ti duhmi cu kha dongter u sih law, dongter u sih law, hong ka ruah piak hmanh u. Ni nih hin Adam lungput man na ngeih Khrih lungput. Adam lungput na ngeih si ahcun nai ruahchanmi hi a hmaan ti lo. Adam lungput na ngeihmi thleng law ti mu nan Khrihfabu tlamtlin lo na um ding keimah ti. Atu mu tuzan kan i pumhmi thla kan cammi caan kan hmanmi hin na rian pu ti hlah batak te dakaw ka chim la aw na duh si si ahcun mu na nupi nih na lung an tlin nawn lo cun zan ṭim zan khuadoi pe na ṭhut ko kha si ko lo maw nunnak man si lo mi kan nupi le nih kawlian pa kan lung an kan tlin nawn lo cun no kan hacang kan zan khuadoi kan ṭhut ko cu a si bal lo re lo cu kan si dih ko cu Batak te kan nupi le nih kan lung an tlin lo ahcun aw cung pa nai nuam hme maw nai hngilh khawh ṭung lo si ko lo ma eh na cangrial thong a thang tuk ka doko Chicago ka van theih cu ka chim duhmi cu ninian nungmi Pathian biathli biatak kan i ruahnak ah caan kan i pek duh lomi a ruangpi hi dawkaw ka chim duhmi cu si ko cu a ruang na pu lengmang mi hi Khrih nun a si lo ee ti chim ka duhmi cu si Pumh kong zong si ko seh, form kong tu cu form na pu cu ei Satan hi a ṭhawng tuk lo form a kan den ei si lo. Satan a ṭhawn ruangah form an deh khawh si lo na duh tuk caah si. Ka duh Satan nih hin kan duh lomi in voi khat hmanh a kan thleng kho bal lo. Biatak te kan chim Satan nih cun a thlen khawhmi hna hi an duhmi lawng thlenmi hna cu si. Na duhmi poah an thlen na. Kei cu ka duh tukmi zong hi Satan ka duh a thei lai ti ka phang caah hin ka mit ka au duh lo. Satan cu mit a kan zoh cu. Na mit khi te nu na zoh cu theih cang eh khi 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 khun tawi pa khan nung a zoh hoi khi ti amu thei le khan cun nung ai dawh mi lawng te na hmai an chiah piak cang la. Pakhat cu pei lo eh. Pahnih cu pei lo eh. Panga hrawng se cu a tong lo lo ko. Nikhat cu mu khun tawi pa tete an khang hman lam mu. Nikhat cu 2015 kai thlen ka khan si. Kan pa. Kan Khrihfabu mino nih vaya vaya phak ah kan kal i tileuhnak tileuhnak kan kal ciammam cu cu kai thlen ka bak si. Kan mithi Bawipa duh ning kan hman la ti bia ka khia bak mi dok si aw. Kan choi i tileuhnak kan kal ciammam cu tileuhnak ah cun ai dawh mi lawng te an um cang. Aw ai dawh nu pawl kha Aukhan he boli he an i phah tung ko. Zeilo pi kha ni chi le ti bak khin an um cang khi. Cu zong cu ka hmai kal le cun siasang Bawipa fa ka si ka ti le it's okay ka ti thei dem ma it's okay ka ti voi khat a poi lo cu kal nazi pakhat hrawng hi cu ka ṭhawng ngai nazi pahnih pathum hrawng si ka cu a ngah ti lo ti thiam ma zohnak zong ka thei ti lo khi ka lei ka zoh le a um khi ka lei ka zoh le um khi ka lei ka zoh le um ka a um dih Zong cu ka timi cu ka mit kha tawng ka ti. Na thei thiam ma? Tawng. Ka mit kha thuah ka ti. Khan cu ka mit cu a vak thuahmah ko. A vuai phung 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 phung. Ka thi ko. Nan i mu Pathian fanu fapa vialte hna na chunglei tei he biapi tuk ko. Khrihfa nun ah a biapi cemmi hi tei nun si. Jesuh nih timi cu lamkaltu ngan pakhat a hme pariat ah timi cu thiangthlo nan cung a tlun tikah zeiti chawnnak in nan khat lai. Jerusalem thong vawlei cung hmun zakip ka tete nan si lai. Zei ṭhawnnak dah nang na co? Zei ṭhawnnak dah na co? Minung tampi hi aw ṭhawnnak co kan duhmi hi khuaruahar khuatuah khawhnak, mizaw damter khawhnak, khuachia ṭawl khawhnak, thil tampi tuah khawhnak biatak mi cu na duh chung khuachia ṭhawl ko hmanh law nangmah le nangmah nai ti lo sin na sung ṭhiam te ko la. Kei cu ṭhawnnak ah hin a biapi cem bak ah ka hmuh vemi pakhat cu mah le mah i thei si. Biatak te ko atu mu phaisa tampi nei lo na ṭhawng ko la cu na rum ko la cu na lian na ngan ko lai natin nangmah le nangmah nai te lo cun na phaisa na neihmi nih an hrawh thotho ko la. Nini minung Pathian mi man tampi kan um ko lai i cu kan ṭhawnnak pi cu kan i uang cio lai i mizaw kan damter khawhnak mi thlacam piak kan neih khawhmi vialte kha kan i uang ko lai natin kanmah le mah kan i tei lo si ahcun kan tluknak si ko la. Bible nih timi cu ai porhlawmi cu ka ṭhumh hna lai i ai tangdang ka cawi la ti ko. Zaangfah te kan dihlak kan dir hna la. Kan dihlak ka ruah piak u law. Kan dihlak in ka ruah piak u law. Nin hin ka fanu nih a timi cu ka ca tam tuk ee. Ka assignment a tam tuk ee. Siseh nih ka rian a tam tuk ee. Cheukhat nih ka fa a dam lo ee. A cheukhat nih kan pa rian ṭuan ee. A cheukhat nih ka nupi rian ṭuan ee. A cheukhat nih motor ka ngei lo ee. Khunkhun pa hi motor ka neih lo zongah motor phurtu a um hrimhrim ko ka duh ahcun. Tu mu ka chim duhmi cu hi bian phak le phak lo ka chim duhmi si lo. Hi bian phak na duh taktak si ahcun mi pakhat chawn law pumh ka duh tuk ve na ka la kho ti cun no a ti ding um bal lo. An lak ko la. Ka ti duhmi cu kan duh le duh lo si ko. Excuse na tuahmi a ngai ti ahcun nangmah nangmah na thlenmi si. Bible rel caan ka nei lo timi lih hlah. Bawipa na bian ceih te la. Ka nei lo ti hlah na nei. Thlacam caan ka nei lo ti hlah na ngei tuk na duh lo caah si. Pumh caan ka nei lo, thangṭhat caan ka nei lo ti lih hlah na duh lo caah si. Phundang ka chim cun na chungah Thiang Thlarau a um lo caah si ti chim ka duhmi cu si. Zaangfah tein nan rak i tah. Thiang Thlarau a ngeimi nih an duh bikmi cu Pathian si. Zeiruangah dah Daniel nih hin Bawipa loin a um kho loin nikhat ah nazi pathum sorry nikhat ah voi thum lengmang thla cami cu a kong lawng a thei lo i amah a hngalh caah a si. Nan thei ko lo maw? Zeiruang Daniel thla cam nih cun nikhat cu siangpahrang pa nih nawlbia a chuah timi cu zu thaw thaw rawl thaw thaw kan in pek lai e a ti cu. Timi cu hi rawl cun kai thurhhnawmh bal la lo a ti bak ko. Cucun a nungmi Pathian sin thlan cami Bawipa nihra chung kan zoh law cu nihra chung na kan zoh tikah hin midang hna kan der si sia cun na chim bantuk kan tuah lai sihmanhsehlaw a nungmi Pathian a biami kan si caah Bawipa nawl kan ngaih lai an ti bak mi cu si. Pathian na zumh ngam taktak si ahcun zan khua na doi hmanh ah hin na zaw lo hrimhrim. Bawipa na ka zaangfah i Nikhat cu Mirang pa thawng na chim ka ngai. Timi cu zan khuadoi thla ka cam i Bawipa ka hngak e ti. Hotel ka hlan i zan khuadoi bak thla ka cam ka hngak ti. A rak rai ah ka ton e ti. Ka timi cu zan khuadoi thlacam i Bawipa ton cu cucu ka tuah khawh ve ko ci ka ti. Nan tuah kho ve ma? Zan khuadoi thlacam Bawipa hngah khawh sama nan tuah kho ve ma? Nan tuah kho ve ma? Tuah kho tuk. Nan tuah duh le tuah duh lo lawng is up to you. Tette khanmi ka ngaih tikah ka lawi ka timi cu mitthli bak ta thlum kan. Ka lawi ka timi cu khun khun nu kei zan khun ei thla ka cam la. Bawipa ka hngak la ka ti. Zei ruangah te tunia tette khan ka ngai le Bawipa bak zan khuadoi hi pa nih a hngah ciammam le Bawipa nih a ton le khuaruahhar in kan umpi lai ti a ti ee. Kei zong Bawipa aw theih ka duh ve. Minung tampi hi Bawipa aw theih um bal lo timi hi an chim. Zei ruangah ti si ahcun ka ti tawn cu kum hnihnak thla cam hna selaw Bawipa aw an theih bal lo si ahcun an chimmi ka zumh ko la. Kum hnih zong thla cam bal lo i Bawipa aw theih le theih lo caah kum hnih tel thla cam selaw Bawipa aw theih um lo ti si awk si cu. Hi ka zong mu nanmah cio zong Bawipa aw theih um lo um lo timi hi nan zumhmi zong si ko seh. Zaangfah tein Bawipa aw theih um lo um lo timi ah hin kum hnih thla cam. Kum hnih bak cam Bawipa aw theih le theih lo cu na hong rat tikah cun na fiang bak la. Ziahme hna a sertu, lei a sertu, mit a sertu nih hin aw nei ve la lo ma? Na kha cu nangmah na zumh ning si ko seh chim duhmi tu cu zeidah si nangmah va kawl ve. Daniel nih zeiruangah Bawipa hi a zumh tuk ti si ahcun Bawipa mi a ton cu. Nihin ni kan miphun i khamhnak kan co ning a hman lo. Kan hrin ṭhan kan ti ning a hman lo. Ka chim duh bikmi cu khamhnak na co ning a hman i na hrin ṭhan ning a hman ko si ahcun nikhat nun nikhat Bawipa na duh ko la. Ka chim cang. Nei chin ka duh nangmah lawng ti hi nifa tin hla sa si ko la. Cu ko sazuk nih rial ti dai ngai bantuk Bawipa kan ngai e. Kei cu ni chiar ti ka ngai. Irene pa, Irene nu hi na ngai maw? Na ngai lengmang maw? Na ngai lo maw? Si tak e, na ngai bal lo maw? Ai si tak e, khual tlawng na ngai la maw? Ah, rian a ṭuan kar na ngai lo maw? Ah, rian a ṭuan kar, si cun an dawt tuk nak sak ko la he. Tang ngai cu nupi le va hi ngeih bak ding ba si cu. Khun tawi pa, khun tawi nu hi rian a ṭuan nak khun tawi nu kan ngai tuk ti caan na ko bal ma? A ngangai ti cu mu. Atu khun khun nu le keimah he atu zan chiar te kan i chawn chaw. Kan i chawn ti cu ka dawt kan ngai tuk ee. Nupi le sin bak kan ngai tuk ti cu. Ti ti bak ke chei lengmang si ko he. Cu cu si ko lo ma. Nupi le kan ngai tuk ti cu ai dawh ning hi. Va tak te aw atu mu. Ta chun motor na mong choma lu bakhin na darling ne khin kun toi pakat ngai to hong loi jok te la eh na customer to tum loi ning ti ko la. Ba tak te to ko atu kan nupi le pawl nin aw arin pa zong ai ti tar sa ko arin pa ne arin ne hong loi jok kan ngai tuk sa cho a chia di la di la ko loi la ti ko la. Biatak te ka chim duhmi cu nizan kha rawl kan ul ciammam e. Rawl ei lai kai ngeih ning hi khuaruahhar dawh si cu. Ka dam rua lo. Cung cung pa nizan rawl kan ul nazi pruk ah ei ding kan si cu aw. Pruk zong kan hngak kho ti lo uling he hin. Panga le cheu tong ko si kan ti. Kan lungtling bak le panga le cheu kan tong. Si ding ah cu pruk tan tong ding khi si. Kan i hngak kho bak ti lo le kan celh cio cio lo le lungtling tein panga le cheu kan ei mi si. Le ka ti duhmi tu cu ka chim duhmi cu kan chung lei nu a hlam tuk cu. Hlam tuk cu a cal cal lo cu. Eh minung hi aw kan duh cang ahcun aw biatak te ko kan duh cang ahcun kan celh cio lo cu. Cu ve bantuk in na chungah a nungmi Pathian um ko si ahcun amah na duh cem ko la. Daniel nih cun Bawipa hei pe lo a ngan lo ah chia ca hin an ka tha zong ah pei lo, an ka nun zong ah pei lo, chandai khur in ka tha zong pei lo, ka Pathian he kai pe lo cu si kho lo ti cah thla cam zungzal ko. Jesuh hi Pathian fapa sinah te mu Bible va rel hmanh u. Amah te lawng hmun kiang ka le zan khuadoi thla cam voi tam tuk a cam. Luka va rel a tawm bik voi nga cu voi ruk cu amah lawng thla cam mi si. Cucu hmanh cu Bible nih record a tuahmi. Bible nih record a tuah lo thla a cammi tam ngai in khuaruah si. Jesuh hmanh zan khuadoi thla a cam si cun nang le kei cu cam bak ding ah. Kei zong cu kai thawh ve, ka chuah bak ve la ka ti ko. Kai tim bak kei cu ka chim cang he, kei cu ka zumhmi cu ka ka in zumh si lo, ka zumhmi cu tuah bak. Kai thawh. Kai thawh i zan cu ka hngak ve ko. 12 in zinglei pasarih tiang bak. Cu cu kan cu one bedroom te kan um i ka ka ngaih piak ko, ka ngaih piak ka ngaih piak ko mu. Nini inn khan nan fanu nan fapa hika hin nu bawi siseh, hika hin Genevieve siseh, kan fale vialte hi anmah khan cio te um hi uang tuk hlah u. Thawngṭha chimtu pa pakhat nih timi cu kan inn khan inn kan neih hlan i mu apartment te kan um i kan innchungkhar tling te kan i pumh khawh lo ka ngai tuk e ti. Atu cun Bawipa zaangfahnak thawng in inn tampi kan kan cawk cang i khan cio an um i an chuak duh ti lo ee ati. Ka ngaih piak aw, mi ka miphun hna ka ngaih piak aw, inn ṭha lo ṭha nan ngei i nan fanu nan fapa an khan in nan chuah khawh ti lomi hi ruat hmanh. Cuma thluachuah na timi cu thi dengmang inn na ren i na fanu na fapa rawhnak inn na cawkmi cu si. Cu nak cha cun kannih cu two bedroom ah kan um i minung pasarih kan si, restroom pakhat lawng kan nei. Ek a chuah caan ah hin cu ti bak um cio hau. Rang deuh in! Atu kan fale pawl nan si cio ko la ti nu bawi hna ai khol a sau tuk ti anu na ka chimh. Capo bia, capo bia. A ruang cu atu chanthar mino pawl cu nan si cio ko la cu an i khol ah hin khuaruahhar bak si. Ngen lo ding an ngen dih rua. A sau ning ha cawk bak si lo nazi pakhat le cheu hna an rau i khol ah hin. Ah, nu cu tawte re pa zong a cheu ko cu an rauh ning khuaruahhar si. Cucu kan kal ning hman ti lo. Ka ti duhmi tu cu minung tampi hi inn ṭha lo ṭha tam tuk nan neih nan nan fanu nan fapa an kua an um dih cang. Cu nan thluachuah si lo dawkaw. Khun tawi pa inn ṭha pi nan nei lawm hlah u. Nan fanu nan fapa nih Bawipa an kawl lo cun sullam zeihmanh nei lomi si. Zoh lo mu ni khat ahcun nan mitthli tlakter tu si dih na. Atu kan nih cu inn kan caw kho lo. Kanmah chung lawng inn caw lomi kan si. Nain mu kan innchungkhar he hin nichiar te kan i pum kho i Pathian bia kan rel kho i thla kan cam kho. Kan keimah kum a si ahcun kan ihnak khan ah hin an dihlak ka pum hna seh. One bedroom ah kan dihlak ka pum hna ṭhun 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 ṭhu i thlacam lo hngal lo. Ramasa liri si ara ma le ra ba so ra ba sa he nazi pahnih pathum thla ka cam hna le cu nu cun va kal cang ka ti lengmang mi cu si. Ka duhmi ka zun caan phan te la. Hallelujah. Ka zultau tuhmi um loin zun ding um lo. Ka zultau tuhmi um loin zun ding um lo. Tuhmi um loin zun ding a um lo. Fanu fapa ca tuhmi na ngei lo ahcun biatak ka chim mitthli na zun lai. Kanmah hmanh kan tu cuahmah kan ti hmanh ah hin aw ka fale an ṭha ti hi ni ni tiang voi khat hmanh ka chim bal lomi si. Ka chim bal lo. An ṭha lo ca khan. Zan khuadei thla ka cam in zoh Bawipa ton ka duh tuk ca hin zan khuadei thla ka cam in dawkaw uling a ka tong lo cu. Zan khuadei ka cam a ka tong lo. Ka dihter lai caah van um ṭhan i Bawipa bawmh ka hal. Ninga chung ka doi dawkaw. Cucun nichiar te rian ka ṭuan. Na duh ahcun possible. Ka duh tau Pathian caah a si kho lomi zeihmanh um lo. Zaangfah tein nangmah le nangmah i sil na hlah. Pathian caah a si kho dih. Zan nga ka doi, Bawipa ka ngak. Nichiar te rian ka ṭuan. Ka thi lo nang ka hmuh ko hi. Ka chim duhmi cu Bawipa hi na fuh ngam le ngam lo lawnglawng si. Na zum ngam le zum ngam lo lawng si. A ngai ti cu fuh ngamnak, zum ngamnak hi nangmah le keimah cu ai hngatchanmi a si bal lo i na chungah a ummi thiang thlau thawng lawng an si. Nangmah chung le keimah chung a ummi thiang thlau thawng lawng nih hin zum ngamnak, fuh ngamnak zan nga bak ka doi ko si. Oh, a zan nganak cu ka ngak a ra bak la te ka bawh cu. Nan Bawipa a ṭhat tuk caah a zan ngang ka ton ve ko. Bawipa na sunparnak co ko seh. Na kawl vai ve ka cun na hmuh tiang kawl. Ka nawl ṭhan lai, hi tin ka donghter lai. Hi ka nan sin ka ratmi hi aw a lawng kir ding ka ra lo. Hi thawngṭha rak ngaitu vialte hna, nan hmaika dirmi pa hi Bawipa zaangfahnak thawng Bawipa hmai an nung vemi ka si bantukin Pathian nih Elijah na timi cu a rian ka ṭuan piakmi a nun bang in a ti bantuk hin ka rian ka ṭuan piakmi Pathian a nung ka hngal i a ka hngal ve ti hi biatak in chim ngam cu si. Amah nih thlahmi ka si. Nan pastor pa nih ti bantuk in Bawipa thlah bu a rami ka si ti chim ka duhmi cu si. Let me repeat this. Bawipa nih thlah bu na kalmi ka si. Minung nih thlahmi ka si lo. Paul nih bia a chim tikah lungfak tuk a chim lengmangmi cu keimah hi minung nih fial chom in Pathian rian ṭuantu ka si lo te. Bawipa le Pathian nih fial rami ka si ti. Hallelujah. Zaangfah kan mit kan i chinh hna la. Thla kan cam hna la. Zaangfah tein nan sinah ka phakmi hi nanmah ning in nanmah sining nun dingah si loin nan chunglei hi zeidah na duh? Na lungthin ka dah piak zeidah na duh atu lio zeidah na duh bik zeidah na hlam bik zeidah na kawl bik zeidah na tlaihchan bik na duh bikmi na dawt bikmi na kawl bikmi hi a nungmi Pathian Jesuh Thiang Thlarau a si ahcun thluachuah a um bak ko la. Sihmanhsehlaw na duh na dawt na kawl bikmi hi Pathian a si lo si ahcun tuni ah Bawipa kawl ning kan sawm ṭhan. Kan dihlak an thlacam hna usih. Hallelujah Bawipa kan in sawm ṭhan. Hallelujah Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan. Hallelujah Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan. Bawipa tuzan na thawngṭha kan chimmi vialte nunnak ah zeiruangah Daniel nih fak tuk in an kawl an hngal caah a si, an ton caah a si, an ngeih caah a si. Nihin hika hmun a rami vialte nih fakpin kan in zumh lo, kan in fuh lo, kan in pan lo, kan in kawl lo min an langhtermi cu kan chungah a ummi, kan chungah a nungmi Thiang Thlarau nangmah na bau caah a si. Kan lakah kan sinah Thiang Thlarau bau a ngah lomi Bawipa na si. Hika hmun a rami vialte nunnak Bawipa bia chim law Jesuh Khrih nangmah khamtu nin ser i Jesuh Khrih nangmah Bawipa nin ser i na ca nung an i thim ve na ca kal an i thim ve nangmah duh nun in thimnak ah Jesuh na min thluachuahnak ka pek ṭhan hna. Bawipa kan zaangfah. Nihnih ni zan in nithum ni zan in tuzan tiang na zaangfahnak na kan toih i na kan umpi caah kan lung ai lawm. Tuzan na an khuaruah thaizan thaizan na kipzan kipzan nak an zarhpini tiang khuaruah Bawipa na kan umpi lai i tutan hika hmun kan ratmi Bawipa mitthli a thlaici kan tuhmi kan thilnung kan nunnak kan sining Bawipa kan sining vialte kan zo vialte lang dihlak in na hmaika mi vialte hngal ah kan chimmi kan chimmi vialte hi na hmaika sunglawi selaw Bawipa hi Khrihfabu le hi thawng a ngaitu vialte kan nunnak ca thluachuah kan pek piak ko. Kan rian a ngan bikmi hi na duhnak tlinter a si i na lung tlinter a si i nangmah lawmhter a si ding bantukin kan zaangfah law nikhat hnu nikhat kan nun nih nangmah lawmhter ko seh. Cu nangmah kan in lawmhter khawh nakhnga kan chungah rian na ṭuantu nangmah na si ko ti hi na bia na kan cawnpiak ca Thiang Thlarau na cungah kan i lawm i Thiang Thlarau kan chung na nun ve cangnak nih hin kan cung cio rian ṭuan law hi hmun ah rami a lungthin ai hmumi vialte nih Jesuh nangmah an zum an cohlan nu vialte nunnak ah Thiang Thlarau ka toih hna i Thiang Thlarau khat ko hna seh. Nangmah sunparnak ca si dih ko seh. Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah pe dih hna seh.